sé tasná go bhhaigh sé roiin fá scóna in nuamh measa mar ní fá sé bra róm pabbar. All right, okay, gur mag bh bhuchnaí a bhí túr deire nach uibh sar a bhd a rivisin filmí ar bhríon sa bhosca trú. Agus solid is nóid in nuamhtá nómat cúnisin sa farci sóig in inis a gine UG McNamara a bhí na bhil den gomanáitiúil éire ógan sa a fuair bás a dimpis timppel de láhin. Thug sé anna head a bhís an club mar imiróir mar Ilionóir agus mar rialóir gáde leis an leidna fé ís sa club agus gan tá buint bhór gan a chlán leis an goman do bhig ar a thar Stephen Creibhil Airdens na síir fé gá leis an glár nócha chuigus nócha seach agus únca leis a bad jar power a bhí ar ós a bucht an creibhacha síir peile le cirí trád a raibh agus a hanahir Jackie Power a bhig gábhán ile Airdens na Comáin le limnach agus tá go chuine bhar Eugene Tranóna agus Tranóna a dhéon for Ailecha a dhéiste go raibh anam dílis. Flúirí de réir na geal glachadóirí búthaigh Sarsfields dúrla é lei seo tá siad 1-3 an Ducalo. An tíam lo ba cearcamach an bócha mar maríonn siad cumach is féidir lo. Ok, Catfrey Ballyea Donal cén chance. Tá seans go, but tá sé bragamór a Tony Kelly agus má ein seis na scóna tá seans go ba fós fe fá ceapa go múig dúrla sé ché go bhfuil Mikey Cal mar chailún an bhórdúir. All right, Diarmaid Kerwin a Lárna Parka, chut sa bhríon den géadla. Se gur mágad a bhéil an imiróí gafadís na hunid éagsú agus an Tranóna go hálinn ach fucht i díalann sa in inis agus tá gaé nimhnach a séad a trasna na parke an áil chúnisteach dó an bhosca tracht truchta an sach mar sin hénig bheith na imiróí díad a héad an na máin teachas é a bhuacht agus páric methir láirdach bán buil chuis céim des letaí bhisteach buirteach an céann sagus tá lear cábhar meisteach sa chúne dheis Selina lán tosig agus níhe Jack Brown atá a leanúntaach sé Jack atá a glanúnt glitar amach féint líán an son Dennis Maher nar bhairach 10 second an so ráibhlína hena gunnean creapla cuireacht an parke 10 second cháart a dearach díirech ach tá na déginn curtha do hanniuige agus fethe ceannaigh de léana goist agus le cúna dé mar sin cús ar fad ach cuantaige goróid ó Canlan son gearmach go Rónan Maher agus tá Maher dultamach ar Niall DC sa miúil go leor Nis Páric, buirteach sa chúin agus ceantathe go deasan san Sugarí Pá Park. Bert Milta get pá agus gafisteach an sáinis go fad le Conor Lanigan agus buirteach a siúd san agus Harris an trasnáin anna chuimir to Burke agus Lanigan a daimte an scór. Well, hána sé fad ólaí roid deas a bhúil Páric Maher isteach sa chúin san agus bhí Conor Lanigan overcún lá dearnach.
ach gomininic go hí na club ní hiad na léchra móra na daine a dhéanaan an scoráil gcónaí agus siad na imráí bednabach an nuid san aithne for lehan ortha a bhíon in an gaiscí gang se chun duine go beidir Aidan McCormick a tar fanéil Heberdarn áfach puirteach ige siúd agus tá sé sin ar dheis buile beag ar dheis agus ar fóraín ach seo fear cinnte beidir an chéilid idir féin agus Geróid O'Connell beise simúil agus cinúnach tróna Geróid O'Connell deirtar an beidir an timiróir is fearr a gréibh an chláir trí chélim léana Stan Lenine sannistig a choríist orda leis an sa gas Stephen Maher Dennis Maher tris Clíháin a bhalar túrán an take amach an út an lína lán chúil Parker rásisteach ach Stan Lenine níheach Geróid O'Connell gach piúk chá tuillinach leis an son an slitar a bhuachtaint ach sé críoch agus Derna Martin aga meid puc slasisteach agus Pá Burke stócha a tír gáil an sa fear tá fisce gon ar a glása gahab nam líon a chur iirechtaí ón daobh lína Harris a drasnáin seach cín de faointí an ná dernach ach beise súile Cowrón go déile Cotránón ísil gír stechan sa lenig an a réiste taringt níor a bhs cóir a chúil ach ar fóraíl pat lá fóra Ní le dáta go raibh seans maith aige an son Conor Lanigan an son agus hit an slitar as a láb an sin búltar an talabé a chúil se fóraíl Nís tá Gary Brennan chuiristeach os cóir an chúlacha se hun Niall DC fer a gobar sa bhanc im le líon san ihre de do bhaile éach Ronan Maher ar lascáil an clitar amach a dó Lorna Parky Kelly a fehf le brise sé Paul Flanagan mátá múntóir a gláiste leáin isteachan sa i troi Gary Brennan agus tá sé feitlistig ina chhlaic ige DC is tóiliam agus tá puc éirice is tócha braunta tágad ainige Diarmuid Kerwin an bheirt bhórdan son a crahún in ecrachtaí. Dag an dábhí se an leidir a stig faoin Johnson agus rinne se go hanmhain ar a Hannigan Council is teach ó Paul Flanagan. Bhí sé an leidir a stig faoi agus deirig leis brethir agus ar a bhí sin a lá bhí deacrachtaí cruthaithe aige do chosantóirí gúrla séile fechar sin anna gramú ar fad an fad agus leagach go talún an sin ag Stephen Lillis agus ní a bhéon dát ag an réitóir ach gur tuch éiricha bhí ann. Tony Kelly le tógan. Tony go dain hain a hócaig agus is stig sa chúil Patrick McCormick Nis mar sin déach corcinúnach a bheith luasach leithe sálathe le háirithe gan mar dóireach tá líon buntamach ag iireach Tony Kelly. Agad outbhúil se go hanmhaithe bhí buile láid arán gan dát agus cé an nearna an cúlbáire i seach níhil chun é a stopáil bhí sé díorthisteach sa chúine bhí sé rámhaith agus rá láidir do anna chúlann sin ó Tony. Nis mar sin rá láidir na nóidir sá sé le gúla saoile cinnte ach tá Ballyea is stúmiúchan Ibrex an Vertlar Park i Linín goí Tony Kelly ach an Council roiáda de Gary Brennan agus an féadlathe a chinnachar sa bhhéalú tá John Maher curthacha ar go fóil agus spéidir gur áir únta sé sin níle dromheas ar John Maher a déirne sin ach Martin O'Leary le fágad na parke Hannah Heinig agus tá Damien Burke gafisteach neidir an gortú fola sin arú sealadach ní ha ach arú omláin cúineom at caite sin ceann samúla chun dábhailech an Burke seo hen seansanis Tommy Dowlett an isteach tá Tommy sás le painte beidir go ginn sin ceart. Se bhí Tommy anna hapig an son mar a Hannigan seans chuige ní a bhéon dát in agna go raibh sé chun róthir réanar a bheith aige fechar sin lús a bhí faoi agus deirig leis brise tríd na chosantóirí go léir ach bhí sé sásta leis an cúlín. Se sin Bertalína lá tosaigh ar chláir a scóirnis ó nimmert seoltaisteach a réist an mór díirecha cá agus tá Burke istigh an son agus tá cúil eile aimse ag gredfáid ag Pierce Lillis an bátasá mór deacrachtaí i gceasa Sarsfields leis an gceannáard. Sí déon dát go raibh deacrachtaí a chu a ríis leis an gceann son tar éis don Niall DC brethir an gceann eile deirí glán ceann son a choristeach ar an lína fechar sin ar a brise síos chuige Pierce Lillis rinne sé an rud stóma an rud ceart an rud siimplí díireach isteach na hangachaí ar an talamh an dara chúldóibh. Beidir go méid gur Ronan Maher a chur siar an son a réist de gná níthe Maher a bhí an ánach tá tríal mhór an isis
na Sarsfields gach seachún Tommy Doyle agus tá Doyle lína lán chúil ceannacha oscailte ceannacha febrús an air agus na brabacha agus na thosaithe. Ní len dát acu bhfuil cuma scuilte go leor ar chosantóirí ar an dáhéamh go háirithe go lua an seo sa clifa bhrion agus tá na tosaithe ann chun gach buntáiste bhaint a scuilte mar sin. Anna Gháilige Paul Flanagan. Tony Kelly, tá Saoirse again, Arv again, ar bhí sin O'Brien, a leanún le gách le nó sa greibh an chlárin sa. Stephen Lillis febrú ach brúmí glisnach I sethe ag Gary Brennan and son, Captain Pelle an chláir. Go dá hanig sé seach an taobh hir an sin de Stephen Lillis agus bhíon Carting an rétóir. Agus tá Ronan Maher Curtisíir se go Gary Brennan. Tugann si go bhfuil 5 an sin a bhrion agus caiigh siad rud éigean í ana faoi. Gá chúil imime isteach cheanna féin. Gá chúil sa chéad sé ómat. Mar sin. An nachslaat a bhí Gary Brennan forhúr an chláin ar bhí mar beodach le canis an chláir I chéad lá lá dearnach agus Uirh cinnach ar anmhúr ar nimmer te gach. Bhí an lá dearnach fuair sé héna dó agus tá sé treis de bhríocht íana bhnúbach a réist. Seachúiniad trá fest lábhach bunig na LDC úsáid éigen de cha seo. Ach tásca gróide O'Connell gur siúd an locht sa chásan. Go dát nuair nach míon an tascríonn croíonn sin níos má deacartí. Na ein rodile agus is puchlese ag Thurles Sarsfields agus deise chun únsaí a cheola son. Stephen Lillis, sé pointe an lá dearnach más búin mo chéine, isteach a lár slíonsa. Brúma ag lear carbet ar Stan Lenny, nach tá gróid Gudge O'Connell a tosnú go díal agus tá Paul Flanagan gach fiú chofeicáach leis Lillis in is agus ag gafas an air aige os ciún Stephen Maher a rás isteach. Tá fíorheacrachtaí agus is tócha gafar creaún dúirt an manistíocht béúil an ligas an bratico. An dát pléad a bhanistíocht Ballyea beidir go raithann siad go raibh deacrachtaí ag Thurles Sarsfields a lína lán chúlann son agus cad sin mar gramúile ó Thurles Lillis an sin ón éir. Gá chúil feite ag Ballyea ceanna féin agus is sin deis éasca níos ag Tony Kelly chun cúlín a scóráil ó Thurles Sarsfields an seo. Se an dút peileadóir eile se Piers Lilsach, Robbie Hogans agus Fergal Hagerty ilúnóir na fórne. Tá an oberhhaile diantacha in ainiuin iad a bheitthe ceiliúra a gar na seachtaine agus umláin an chiirtacha gan dóta sinna dhéanamh bhór an náir a ganna dhéanamh. Tony Kelly chun teachta tír ar a neis agus an méid sin dianta. Go dát ní bhíon na ceann sin ní bhíon seansanna mar sin deacar do Tony nuair a bhíonn sé gimmert go maith agus cad mar hús a tá corthaigh Ballyea leis an nimmer seo. Nes lear carbon a teachtach gan éon bhfuileann san ar na cúlathe a glanna agus is dónn go bheith Brian Carrig a bhí annach tá Burke or de héir an ár na iireachta ge pá. Fork go maith. Paul Flanagan agus Tommy Doyle san an rúin na chéile tá duine dus na cúlathe gortathe ge Ballyea agus sé Brian Carrig atá na stólam. Ach ar a dheimhile an bar tá Padge O'Connell bucha amach gan íon lína lechúlach a chéile Cork Pádraig Maher a rás chun tosaigh isteach a drá lear tóca go deasa go lear seachún in is an deis Billy McCarthy trastansa gan í Lanigan ar dhéon sin cinnig ceartas fiste bheith cainteann sa thuas ach spar dianta don éad costantarí. An dát agus cadé mar glúiseacht ó hús na hibartha Pádraig Maher an sin ar an Scáileán agus cadé mar bhuiile thug siad an slitar isteach chuig go lear carbet agus pas áilinn is seachan sin agus chuig an glúiseacht a raig beagáín rá fada chun thosaigh ar beidir ach bhí deisiúntaach ag Thurles an son chun cúil a scóráil agus mas rud an éirigh lá dhéanamh ní bheitcha cúlín idir na fórne. Sinné Brian Carrigan san nachad an eisclí Conor Lanigan an fear raibh cúpla deisir scóir agus tá chéad faointe aimse ag get an óna ach Teddy Conor Lanigan ahir tanto agus úncul Padjo bud san creibach a cúnta de bhainisteir na crise baile chail ach tá dead dianta ge Carrigan sa an óna cinnte agus sin tarna ahró dianta David Egan in is take isteach agus ní bhéon chuine go beidir cinnte le Brian Carrigan bheith fágan na parke ach snéthe tálathe beag tástáil ar a banéal cinnte tranóna. Stephen Lillis a sleanú agus deis tucha a Stan Lenny agus chaléis Patrick an réiteir
And out agus an ceanile tugáil an Tony Kelly ní Glen Rovers go fin geansa. Deirí leis an céad ceanna fórse scoráil ceart go lárach mar a doras ní Glen Rovers go fin deisio ar chur a bit. Ní he sin is a rán nach meach se abal te scoráil ach Seabhach Baile Park se get a Ballyea siar ó Jas ó Bhaile na hín sin sa. Agus tá anna chumar fad ar sin. Dé go bail ná go naim seoch sin scór. Hard score fad an sin cúil agus gá cúlín an is feite ag Tony Kelly gá cúil agus gá cúlín scoráilte ag Ballyea. Cúlín idir na fórne. Se tá chléil ag anis cailte le rábhlíonn nuas Thurles Sarsfields an bhíonn me cearn na gcuine na bír sa cholamnach agus creat le rábhlíonn an sa in iniseach páric mar a tachtasteach. Ní bhain gur leag segus gur chuirte stop leis an róthach tá an slitráir a leisige McCormack inis. Is techa dó lear Carver is stig. Fight go lear agus se an cúil seráilta. Lena bhróg i go lear Carver. Conas nar úsáid sin cumán an son. Seansama le hanamana chan na marv a ligand lesra go. Hagan agus rinne se go hanmach an brethir ar an gédal síos ar a hanig se Jack wige. Hanig se Jack go hard. Agus bhí sé díreach a stig faoi. Agus fechar sin deirig leis brethir ceart go lár agus rinne sé iirecht cic a thuirteach a líon tan sin an dar a gúil atá caiilte ag Thurles. A choréis dascar sé ó chosint an scoilge páric methir. Níli géirí le Padjo Conley dúo a chur páric methir agus lúnú má titig port na hána déirfa ceanna listeach a dó an chuin agus an pontas an lear ar dhéon sé tag a bháil núnar dhéon sin ceist gur ag lear gan dát gur dhéon. Se capas gur gnearna sé teagháil ar an slitar ceart go lár. Nion teagháil beidir ach rinne sé difriocht fechar sin is ar a hanig sé seachan sin ó Ed McCormack hanig lear traste. Níor sin énig recht an díal. Agus tuair mé a Ed McCormack is sin stáilm. Chuig sé seach díireach. Ach, han sé bach na gúbáire. Ceart go lár. Nes cedúirt go mé mí scáin ar scórnan sa trí a chúl, trí nó a díag caite agus an chluthe anna oscailte go dó anna hainebhach se chuin Teddy Lanigan inis. Flip búilt ar siúdaige Paul Flanagan agus tá pucsair isteach. Agus I brabad an súl nílach gá chúlín idir na fórn agus pasrúta gan éiríonn lo an ceann sinna chur thar an drasna ní bheith a cúlín atara. Cúlaháin feit ag Thurles agus gá cheans cailtecha. Déach trígin a bheith an áir ceannaige Conor Lanigan ceannaige lear Carver sé Ed McCormack an sa daimse an cúil ar deire hir. Well, is tócha go meid dí mar a gúlbáir leis féinnig an son Kevin Sheehan. Pescele an ceansan seolta isteach agus tá sé chur a háris an drasnáin anna cheannaige Pa Burke. Se Pa Burke an sin anna crín anna ag na puchanna séireach ní a bhéon Rodés go fin geann son bhí sé muir an glíháin ach mar a dúirt cena féin níl a cúlín idir na fórne. Is scór na teach túte tapig tá Ronan Maher chuir amach a ríist ar glíhánacha. Góla mór díomhra tacht an Maher tá sé héad agus ag rathir chó fisiciúil se chuineann den eile. Grad amáil star orda heilótha ihe dé híine có sus an sa an glíhán. Bris agus tianta go háling go Ed McCormack, Billy McCarthy agus tá Tommy Doyle leistig da. Se chuin Tommy inis ar aig an chúil amach. Obair bhahan sanach tá Conor Lanigan ann. Trasta go Billy McCarthy ríist tá duine dus sa Sarsfields gortathe. Builach buile mór díomhar an son agus de bheith cathal dúin a gortaige tá cathal tristal siar mar chus an tóir le cois. Ceantan me a charise de bhlíine ach tá builí díra a dolisteach ón dáthibh. Se an dá cuma céachra go lár a thusa Thurles éile Táise có go bhfuil seansanna chur hamócha agus tá siad thar a bheith dionghailte chun sinna chuirí gart. Nis is stoilin go bheith Lanigan atá gortain sa giúra an ála béidir nach de dhéon cathal dú an stáilm flip de ghóla a chuirteach an son siúd agus sé Lanigan is measa a tháinig as. An dá fós híos ar an talibhan san níl cumar róbáthir samar a Harlan sin. Well, bhíon gortú tálathe go bainte sin. Sin John Nealon ag dul amach lear Carver agus lear anna hásta leis hénig an son. Ach riimi sin ar fad a hála seach tá tunachar nach beag a ríist ag an versa a dáile sellibhe
a dulaisteach le góilí a buint sellibh do dhaoine den tóirtsa góla góla agus ní fear beag in ILDC. Céad fan géad fearáilte an dúlan gólan sin ceart go leor agus nuair a chosnaíon páric maithir ag immer chomáile sin bíonn sé deacha go leor an slitar a chur tharis agus an ceanasíocht a thugann sé dóibh ní féidir chuirsíos naon sin scéalaí ana bhar a bhríon. sé Tommy Doyle a bhí gorta agus seochúnistechan sa bhí seansaige. Chuma i géadéchan í defa greibh sé ról, ní góla bhí ánach. Seochúnin is seo ceann das putige Gary Brennan a bedig a bóla ha Rona Maher Trish Leanún Tamachach tá páric chur a gáhan saige aigen chúil amach bhfuil san fada go leor. Tá sé fada go leor ach sé an trua ná bhfuil sé crin go leor. Sé mór an trua mar sin mar rinne sé rúthar álainn an sin agus bhí sé láidir go leor chun dul thar páric Maher agus chosantóirí eile agus ach mar léana ag a deire ní réirigh leis an cúlín a scoráil. Stoin go bóla ha Ballyea ag iarraigh tunnach ar páric Maher a bhéalú tá Gary chur amachcha chun dúchar agus mar sin tá Rona Maher leis take himach. Seo chun Aidan McCormack an a bhuair san imirt agus tá painte das áirithe leis ag Aidan McCormack an son. Sé go tá na scórne mar dúirta na scórne teach go teobann seo sin Aidan McCormack agus ní a bhéin rud ní a bhéine hartar ní a bhéine an chun brú a chur agus déirigh leis an cúlín sin na scóráil gan dúar be. Stanley Neen teachtasteach an son agus Foxair buitige be sé sáitla sin ach feart an saoil san áil atá a Páric Maher. Bíonn na chéine cos a Jim Toss go mar sin ach tá lehead agus frámú díalig an versa feire sin. Ó sé a Jim riamh Pat. Beart mór Green í leon dót faoi sin agus tháinig sé seacha leidir an sin ar Stanley Neen agus tá Stanner an tá níl cuma róma ar Stanach beidir go bhfuil sé teachuig go féin. Tá sé beag an bacha go chorasta. Nis tá peinte aimse ag Tony Kelly ón unadsa díirech a bheag nó a bhuair. Cuma an a bheith ar sin beagání beagar chlé mátá. Sean Kelton inathe ar clé agus ar fóríonn. Sin trí cín de cheansanna tá chorthamú ag a Ballyea ag a dtí seo. Hen den dúrm geméid a greibh sé Harris a drasnánach caiimar ag a gapscoibh sé las mud an gúile. Ní dóilim go raibh beagáín ar clé. Nes mar sin seo chuin Ballyea ríist agus Kelly i dtíar go héine úscailt. Ronan Maher ach bhí cuiscéim nó rós a bhreise tastáilú chun gháil thar Ronan Maher agus an captain an réitóir. Sé go Ronan Maher bhí teachtasteach ar agus mar dúirtug chumáidse an slitar beagán in roiad nó thóg sé beagán in coscéimena an numar chu coscéimena beidir agus pucséiranis a dógáil ag go Ronan Maher. Seabar am chéin chéile gut bheith fadíir a siúd a hachant seachas dul tríd. Na stír dalí na cúig féidirs seaca hénig a dtíir a gechar isteach. I dro an chúil ach tá sé sin sáirithe gan gúil báid agus an táleis gur bé ar héna bhí a feitheamh agus Paul Flanagan inis. Ballyea a glanna an clitar goma. Susa John Clehan cimát istigh again na ILDC. Ronan Maher féhrú get súr ach tuca leis agus Stephen Cahill. Fear leistigh da. Cahill ísisiil talamhaí ach tásca cail na cúilí, tás leis aige cail na tusa agus Conor Lanigan. I techt leistigh da chéad a córa goil bogan son. Anna fesaige go chofad le Tommy Doyle, Billy McCarthy, na daoine beidir slú aithne dus na tosathe ar fad. McCormack Burke agus Lar Carver tá hí leis sintir an chúnta cosúdach. I deire hir céhéileach Tony Kelly, an légar ordathe Kelly, spás leis buntamach aige, Maher fágan a dheoigh, seoltaisteach a gúnta stéan a bhlachas, gan éanaan sannach duine éanair do thárséile gúrlasaile Stephen Maher a stólim. Ronan inis. Is beag a háile déanamh aige, Diarmuid Kervin an réiteoir go dtí seo sa chluithe, Paul Flanagan. Passaí lecht go maith aige Tommy Doyle, McCormack chur a féhrú aige siúd. Billy McCarthy inis, isteach a ríist le Cahill dúhan an sa. Tá Burke, I dtíir aige ghordach agus é sin dianta féhrú tá Tommy Doyle in éanair an sa os cóir an chúileach Burke a túirt féin son ach tá sé chuir a chléige agus ar fóréil. Tá siad ag immer gomak ceart go leor, tá siad a cruthú deisna dóibh féin agus a choras litar ó héamh taobh na parca
ach ní réirí gló an count son na chur an drasnan. Pierce Lillis, put to Garrett, try hang of oil to get Pierce agus a reish gan ein, strain fence played at Brent Sunder Stephen Maher, Ronan, Alien to go on the except Bullen Clitter, an orders the Frachen son, le Cahill Doohan, Cahill, Sus Fendley on and his Brennan attacked, agus Yinche Gama, agus Kintu na Gyoch Dennis Maher Shelvach, Tasha fighting so, again Cahill and Ish, a reish lag agus shin shaking. And he leaned out like a will. Na himráí a churann slitar a héamh na Parker sin anna gramúr fadar sin ó Cahill Dúin an son ibre dóiag atá gimmar tír an sin a choúlis na cosantóirí ach críochnig an tís action sin le seansa le imethe sré an sin ag tosathe harshélig. Cháineam tis fithe caite agus anna chórach fadar fadan sa idir na fórna seo. Pádraig Maher chuir a bheith brúin san a gé ígan or the Higa Cardéiseach again, Lillis Stolen, Belgrave Sharo, Cardéiseach, Shachas, Udarásach and son. Sean Farna Falen, Aspa Udarásach Bentlesh. Pádraig Grí Ronan, Ishal, Trastachov Adlek, Lanigan and son, Agasta Kalish Gale to get John Elan. He end out again, Ray Thorfinn, Johnson, Agas Tort, Medagur, Dunya Egan, Rud Egan Lesh, Agas Tasha Teresha, a Hogal Began in this, Congarid and Cool. No, my dear Pato scored oil by the egg there noch. Son of Curtina Shorter. Gonna Koch score a wine on the Mert Big Son Lesh Curtina Shorter. And a door get Tony Kelly, count of fuck Eddie Kickers off fuck Sayer. I guess that's a shot at get score. Shot I can't wine Hannafin, one of it shot can't wine of fuck Sayer to get Sarsfields cool the Salish net, turn the count to get Pa Bark. Darn the count of Pa, Darn the fuck Sayer to get. Score Tabak took her lock and Sula Shark, a hard hunter an immers Huskeltag as a touch enough. Shock no at Falk, a gola Hammondson, Muradorto, Anna Hyblin did in the fornisha. DC Tachtenson. Did a run Marikimadach fighting so. You get Stephen Lillis, I can pass me his of Reicher. If you cat Kintonson to get Ballyea and Council of Wortent. Ed McCormick. Fánicht a mach fan Bark, Cussentor Sevression so get Ballyea agus Paul Flanagan. The lev na himmer agus ní morna gur bedach a mohir hí an cahúr ó bhúr. Tális beidir ná áda sin Counson. For the sheer, tuckered so get James Murphy. Gúlí mór oscail to get James agus Cal mór séte a machad so an clíháin ige cimátastig go dealer fadan son a get David Egan. Agus puck cuiviadar seask nún puck Saramach. Bront again right over the Shah Stolim. Puck Saramach a bech own and say talk of a tapping. Nish Ronan Maher on Roher Brattige. Agus ta McCormick go hard a fight Moran Shelvet Tassan a Krocha Lashtig dun Goyle Ard feinte again fair and Dahatslat. Ard scorer Father and Shin agus Hanig She on Ballyea Hogan Coolbar his and son Patrick and Mark McCormick Hogan Coolbar and Tuckamach and Puck Serga Topic correcting Shell Edition Shin Eden McCormick agus Kadishin more score. Dear Curran Draston. Shat seeking the Faintiga Eden McCormick and Ishagus is Kintiga Gahig by the air dig the Animal shoe Douglas. Batasha Sunjak Grebe, Girodo O'Connell, Ta Irish Agus Maradur Tana, Girodo O'Connell, Arda Erin, Imirodis Far, a grave on the Chlár, Imlena, Ta Jabma Dente, again McCormick Ashu, Douglas, Tommy Maher, Nisa Host, and Ishnamar V. Bader, Denom Tin, Hulu again, Douglas Dear Femarian, Ballyea and Tachton McCarran, McCool, fight to Goluaka, Ronan Maher. McCusson son again DC within Trinus again. Toga Dane. Feint and Law Dernach. Count the Novi Garona Maher. Tasha Fear Havok of there in Masrud go will she. Go will Imroria Cock or Feather Law. Cossentori hard her or Feather Rodol. Soru her machine agus Coolini machine scoral. Corin Shigamore led the Kudirakti. Comes to fight the Haga Ballyea and Agwil should pull to Glan Selina Lahosig agus Neelan Telev. Atá Dollarstachanson á bhuachtan to Cork. A réist ober Vahage Pádraig Maher and Sunday Sláánú Stachach Shoshans. Stan Lineen attacked. John Matthew Stephen Callaghan Dollarstach Begani Bug Nisi Yen and Na
agus a rééis tá aire scaoilte agus Pábarc ar a chaitholacht I gcuine na gaithe cimmeáta ísio aige ach crain a réist. Agad ard an a crín go Jordan in na cosantóirí go ma chun ónsaí Ballyea a brise sias an son agus nar hanig sé mach chuige chunig siad Pábarc a bhí tar éis ritheach go dtí an taobhlín an sin agus cad sin chlánig sé taobh stigdach chéile Cork agus cad sin mar crinne súig an chéad scór an immert an sin ag Pábarc trí chulín san umláin uig. sé dhéistíag ar scór na aimsethe nó cruthe agus Thurles Sarsfields agus deigín tógtá héna sé sa chéile fáilte Nishico le stocha 9 déniumta nuas agus a réist 4 bhrú ar an lína lán chúil agus an lína lechúil go dain héna agus tá réiteúir níos treis gléchan ála rinneada imimeóirí Gráide O'Connell agus hiag fá roh fánar labhart leis. Gráide O'Connell an son agus gachrod go bheith carta buí bruntar ceartcolóir. Nuair is muoíonn tú ar céchomach agus a thosaigh Ballyea sa clifar seo a bhríonn agus céchomach agus atá Sarsfields Thurles Sarsfields tá go chucha féin idir an dálín agus nuair éachan túr clár na scóirní sé héana é fáitecha. Se agus mar a dúra mar hena sé Piers Littleson te a bhain hat treis scóráil ónimmert do Ballyea ach na tosa ar fad agus Thurles Sarsfields a crothú deacreachtaí concentration cúile a bhla agus a mithe ar fóréil. Se agad áit ní bhí sé mí abra go leir leis an gceann ach ní go minic a tharlaíonn sé ach fós a héana é a clár na scóir ag Sarsfields Thurles Sarsfields á nómad fanta. Go dtí sé sé an tainad cosanta áirí an bhondachlach idir tógach bu críomh na blianasa do Ballyea ach tá an tainad cosanta san febrú ceart tránóna tóca gaiad aige Tony Kelly Ro hapig beidirach go sé an brise Clasíocht an ias fós a trá leis chealtaíocht amátá sellh caiilteige ach bhí chalíiste an riimiisinéir. Nis mar sin Kelly agus rán an mehar a lát lena chéile Bob builteige ar fáric. Sort clasí a crise tá Tony Kelly nach bhfuil le mór an imróí agus tuigeann cosantóirí Thurles Sarsfields cecha dain séireachas atá sé agus ní leon dáta go bhfuil siad a géirí súil speisialta a chuiméid ar ceartcolóir. Se agus tá daine fós ggóláil agus a cocaíocht lena chéile saniste agus tá léite náir rán an mehar sa hanis agus do bhíon mar lína Stung be David Cops a bhí an son ar a dóibh lína agus penny atá breatige siúd tá sé treis cárta a hiileh do rán an mehar. Tháinig sé trastan sin ar Tony Kelly agus ag dul amach Terestó an buile séir sin a áil agus ní a bhéon gáil leis ceartcolóir ná ní dhearna sé mór an dochardó agus tá sé crú go leir beidir carta buíomhrunna ar ach cholíonn de Ballyea. Beidir go me chud agnan sa se haing sé le kicker Tony Kelly. No, ní hé sin an rud is sliiste rinne rán an riomh go dát ach críicníonn sé le cholíonn an sin ag Ballyea. Se agus cúlína bhí testáil go dóirte bh agus chuir sé mis nach éagdartha a dulaisteach ag an risistan gur gáineom an cútih gortathe tá fógarthe Paul Flanagan a churis séisteach sa tranglam an son glantaige Dennis Maher tóca go háling ar fad san éir an sunnistig machchan tag bhí Pábarc an fear lár parke ceall a ríist agus tá son chur a haris a dras anige John Maher be ceart am rá an báta Anna bháil ríiste Aidan McCormack agus dúilm chun tús chuirla sin. Se agad dát agus tá Spáine sé cecha dain séireach agus atá tosathe Thurles Sarsfields nuair a churann siad glóisteachtaí mar sin le chéile tá gachlína chu ábalta a scór féin a Hogans sin córthan bhail. Se mar sin chead féinte dúir na fórne, Pat Joe Connolly an maiile dómh agus sin peint anna bhrá ar fad an chead roicaing Pat Joe Tróna ach ní hendy bháil an peint a bheith faitige. Se bhfuil sé an ceann son go bhfuil sé go crua agus fóil sé go hard agus ní a bhéon dáta in aigen a go raibh sé chun túir faoin scóir son sin cholín tábhachtach dóibh agus muid a dríide me dró le hama agus ganach trí cholín idir na fórne. Se cinnte gohfuil deacreachtaí agus a tosa sellh a bhuacht in den sonnastig deacreacht ná fuilige leidna na Sarsfields sné cehal Stachos cór lear Corbett Cafa Harris ach tá sé faitige Lanigan
Fight a rístige. Tre hanoisk. McCormick, a titim Sheeranson, Chunning come on, a Lewisca, Shin Counter, 4 reel and Trussaga. Tochtu count 3 Kayla a cup. Fair enough, McCormick a gimmer come out, cool agus Gacholin fight to get good shop. Agus Takoma Anna Yain Sheracher, Hossehe, Dorla Selig, a Ginderalta, Eden McCormick, I'm sure I will shake him a can walk at the shop. Pokamach Toka Gadieliga Kelly, a throwing of Oliga Lillis. Agus is a Gahenic Gamagrav Desher score and Sunnaga. Bedna for Jemmy her fad gafol. Full Chastaga Lordriga Dennis Maher. Scoop Gadas Shuli Gashud. An Ordila August Patun and Sunnaga Neelan. Agus a Goyach on the soul. Tommy Doyle. Snapper Heleshiga. Agus a Kura Harish Drasnaun. And Trio Colleen at a fight again, Tommy Doyle and son. A reach Taspan and Shake Dain Sherkas and Tashid. Gach Lachians Tashid up at the either score all. Shalla Hammond for. So cheeking it all, cheeking again McCormick is the Tussa her father the end of Divala, the Harshelle Cool Sailor, Drahasach Cat, Rahul Loha, and Heda scored them chick Ballyea. Acho Henny let Tom Marstach later he gave round the noodles on the Sarsfields. Tasha Tunkantasik, Henny against Harshelle Cool Sailor, the carrying a Ballyea, Agus player shin in the Ignavo Grisa. In the fornan, the Sarsfields, Thurles Sarsfields, again the Haindig, Doa Cahar, ag Ballyea, ag Lahau. So the Sarsfields Gaganiston could smooth and Gedla and Son Donald. Afiana who's ag Ballyea, nach Redlish the Cool. Well, too soon to give you a card. That hook on our just count all the tactics stack and so my meet and DC now. Cousin Tory, Thurles and Son, if we're going to Stephen Lins. But Cork makes you take here though, culture on Lee Road and then Shin Tanning and Lewis and Dinner Son night, Love in a Glack again, Son. Dulcan Talav, if we're then DC, I guess, on Son Tony Kelly, now then on Coolbyre and Shin Patrick McCormick. Ani Rotak, just need a Shema Galore, I guess, Coolum took a chin, I guess, Shin too soon took, I guess, Derek in the chin, right? But Toon Ellen Son, if the dogs, if the Coy the Thurles and Son, right? Stephen Maher, I guess, did this reach. Dog chin on Lee Road atra, I guess, on Chin Honey, Pierce Stock, and a happy, I guess, scoops on Lee Road, quick on Leontan, I guess, Eganom, so, been in two Soviet Tastile or Ballyea. I guess, and Fragra thought Hussahat Sarsfields, Taxus, Clare and Cheshire, Gimmer Donovan. Well, Caffarag, which you give it a Wadney's fan of Maravici on Takish Kata, Anna Coimer, our father, I guess, Anna Hitchketer, Conor Lanigan, Shin, just Bullet Das and Chin Pabok, Tagan and Vert Cousin Tor. Lanigan ag tactar as Richard stock connelling níos fearrí in a drugs Cadé mar Coolín agus for Thurles like more on Coolín mar sin agus Sean Coolín siad McCormick atá an éáil ar fad just Sean Honnig stock Larry dul chestna beidir gur cruise stock an Gulbyre Slonig sé stock sin idir cos agus big Dimar Kevin sin fin junction but feature sin ag tastáil but ag Thurles ag an but Caffará gribh marstrucht ag Thurles an son máin an de tosa Thurles on Lee Road cart Dennis she'd back. Tashi the Denarac. Okay, Anna Haindig, Martian Footek, Thurles Sarsfields, Suscatisha, Doa Carmer, Ragra, and Ballyea. Carachuli Natra, Ni Warren Mayday, a Thurles Gumak Harkulor. Funny Dink the Zarala. Tanaforna Takamach at the bark. Exgroder can legs Ed McCormick and Son, the could Anna Eddie Hale originally. And I know to get Inga than Mert Vanistor, Egla Hammer, Gavista Macahar, the Martian Lahorach Ligadol, look at my Hessagan, and make Ballyea, a canister moon, the Gator Riv, Luna, Garbid on it, Sarsfields Cool, the Sail of a gown reached. Hofadle Nile DC in Sarnish, Ronan Maher, Kaita Rohage, Gashin Count Horde, Stachan Son, Nachtashe, Overburger, Claes Boilach. Agus 4 reel, agus vi count Martian Lua Tastalu Howlofa. Shagan out, Crohic Sid and Desh Carcolor, agus V Desh Mahakog, a full Chigamaha Carcolor, Biogan in her clay. Agus 4 reel. Butiga Ed McCormick.
Ní sin an teanga bhil is fear mátá Jack Brown an son go húdarás is John Nealon. Gúmpar an clitar amach ó fad le Paul Flanagan agus caléis diantar Paul. Rin in a concentóí go maithe bóta san ceart go láir bhí cumar den séar go láir chósaín or a fóréad McCormack an slitar ar dóspert. Tá McCormack tar éis cúil agus gá cholín a scóráil an sin sa céad le. Ach d'éirigh le concentóí Ballyea an túmsaí sin a bhuacha go maith. Diarmaid Kerwin, Ross Suas fan Barkinis, agus dúrach ráile Jack Brown a hug don áit cheart. Ach chanig gatútas na himróirig, chanig creadún túr dóibh lá bog a seahead an tóir go dtí seach tána an Loch Lenta a capanis go minic se ábharbeg peóideach chur brúar Jack Brown dul siar cúpla trígeile. Caléis dianta san ach na chluisfá cnagan na gomáin agus tá trastan na park ar fad an bóta san. Tá sé fíor habhar tu gan roiig le Ballyea cúpla scóra áil go luas sa darna lehabhrín. Mas rud é go médíon na Thurles éile an bearna tá atartha beg cuasaí anna dhechar ar fad a Ballyea an seo. So mar se naildíí atógáil an gceanta. Se héna trocha bhíige riimi seo a gréibh an chláir agus tá an taxin dianta san aige. Mar sin na chéad scóir an tarn lethaige Ballyea. Agad out, Pauline Jason sin, Egin Mail DC. Ceanna bhain scóráilteige ó Thurles Sarsfields céad le freisin. Mar sin trícín na faointí a scarú na bhórn an sa ar farcí chiasóig agus lár na parc a suas ag an gúlbáir anna go bháil tá McCormack a gimmert go hóntaach ar fad tránón agus tá Christian de Gerrig Road O'Connell. Méid sin ráite is a ge Ballyea tá an slitter agus caléis diant an trasan ar a bheartha ar a glíháin sinné Damien Burke a stólim. Se sin é díreach é Damien Burke an son fearmór leidir freisin agus d'éirigh leis brethir an gceann son agus deacreachtaí a chruthú agus bheol sé an Thurles Sair do Ballyea an son. Agus mar iad idir sa chéad le is slóhan na neomtaí lutha ó na lehénig an is DC Which sin fada go leor, isteach a John Chúd í cumán a lúsca Gary Brennan an sonach níor duine chéin teanga bháil. Sin an darna ceanna taime ar stréach chun seo sin a bhil nail DC an ceann sin isteach congra go leor an cúil a chuig sé ar clé agus ar fóríil faoiar. An na chlistear fada go Sarsfields Thurles Sarsfields spás fácar i glíháin McCormack go ritheistechán. Ceann san mátá gafa hórst ar fad agus Jack Brown. Ceann áda ag siút go fad le nail DC. Na muir a bhíine ag gríosach an dulchan cín. Chúig féidir a seascán gúil. Seo ceann isteach a John Chúil lilas a dul isteach. Ach smachta ag a deasa Patrick McCormack a stig. Tá an aire ábhar scaoilte ar a dáthebhais. Ronan Maher tuk a nósan san na Gregróide O'Connell agus bhíonn sé go maithan son agus a cinúna go McCormack Shelliv ach tá sé nisige. A bhrúamach agus caléistíonta ag Tony Kelly ar sin an son. Agus ní leon dóta go bhfuil léad McCormack ag cruthú an a chuid deacreachtaí de chosantóirí Ballyea an son nómh agus é cuairt gachsáis cena síoch dóibh. Sin Tony Kelly agus Graham aige ar a lámh an son agus chuig Ed McCormack chun talamh faoi ar a hiorthol. Bhfuil bhí sé le tibredarnam léana agus tá bán ile éan na gcéad tá sé na fórsaí cosanta Aidan McCormack a chuidir dáling tá Burke agus tá paintim sé ige pá. Se pá anna crín mar a chuna cumarsa céad le chuna Thurles Sarsfields. D'éirigh leis an chúla a bhóla uairháinach tá trí chulín féitige an pluchan na Sarsfields agus cána bháin an immert ceiricín san umláin. Nis mar sin. Slitter a túling tíos fúnin sa anna chomháil ige Pádraig Maher os ciúnig Gary Brennan agus an sort imire a hamáin an fuin chun cín. An leidir san éir tá sé sin feice goin thar na blianta bechar sin ceáil leidir sa tá sé san éir agus an slí ina echan séar an slitter agus díríonn sé chuid muinte ar é brethir agus leidir go leor chun briseamach. Nis Pá Burke agus tá son annach réin ar fad ag Pá Burke ard scór go deo. Gan dát ard scór díreach an Thurles Sarsfields an sin a fuór Pádraig Maher nó méad ó hin. Nuair a bhéon rud éasca faoin gceann son a chuirid ach díreach ar an drasnán an sin.
cólín óntachan sin ó Páborc agus an bearna ag mé dúbeagán in cúi cólín idir na fórne. Se agus is bearna súnteach sin cint agus Tony Kelly ciúinach a blocáil nó leabhlocáil déantaige iarach John Maher an son. Nis sné Eugene Owen Donlan mi carta marán fear gortaíoch an son a Montreanálas for bhúr caiicí seo hinna isis. A chrámnú cúpla cnáb sa bhuinéal. Is tálim gortaí siúd is gaimíad gach rathair agus é díreach techt chuige hénig. Bhí sé gimmert sa chluthe canis an sa caiicí san ar bhímar beo ó inis a réist. Anna Fuchslas ige Páric ige Ronan Maher, Róbhahar Lí. Dar Corbett a techtaisteach. Bhuiil trasna ige Léir, Léirgus anna bhaige siúd agus Céhélach McCormack. Tommy Doyle in ish gan an bhrúir siúdach anna bhlocáil diantan son anna bhlocáil ige Cathal Dúin. Nes seabar níos an ár ige Ballyea Gróide O'Connor deire hir ach sé dúhan an buchalíon an bhlocáil. Sé rinne dúhan go hanmach chun an céadíireacht a bhlocáil in os an son sin é ibar a dóéag an sin hanna sé seachan sin agus cad sin mar bhlocáil chamáil sé a thuúil ar an stitar an thóga léir. Is buirteach a dán chúil agus diantar ása fad an council na chimeád a stig agus David Egan I chintig ná raich sé ar fórí agus tá puck sair puck chuivéidir seaca buirtin sa ige furin Robbie Hogan agus gachain cheantas na seantainna seo luachfar agus a testáil. Sé dúirta mar a dúras tá bearna cúi cholín idir na fórne agus tá cúpla scór a testáil go dóite uthe Tony Kelly chun an count sa Hógáil. Is that mar llun ar Hog Kelly in count dernach nor bhí na DC last year den líne Lár Park and Lár Slé. Tá Kelly go ma ar so do gná. Búirteach ísil gíirige ach Crane. Tá sin na 1-3 scóráilte Tony gach scór feitiige ó Willie Sarah ní len scór feitiige ó Nimmert go fáil in jobh. Ach go bra leis cúpla scór áil in is chun an bearna sin a leidú beagán in eile. Sin fuck Mach Tokenson. De loge a réist en slitter a private timpel na hartach James Murphy techtaisteach agus a nart a hoed gaan kenen san nach gelukkig Willie McCarthy a cur stop leis an roher. Is Clibbert Carton san mo ach ar deni hier. A costa to leis sa agus Ballyea an noon sa réist. Techtaisteach on Glíhan an san mo Padjo Conley. Techtaisteach Dennis Maher a dhéchant leis. Dead here, fight so Stephen Cahill agus short trust na park. Cahill doing gimmer dead out or fadden son Selina Lachul agus Tony Kelly buntamach again. Ne chansach da merci orde hier door de gevige. Ach staan go sé feide de gele code gevi tacht last year de began goma. Ja began de ach ní go minic happen er Tony count mar sin a count so ach harde sé an both the son Carcolor. Actually, I can't score all the game must the Garrigas. Anna Rashka and the Cahill doing and son. Hashe idir Lena Lawn Chuligs and Lena Lachuligs. The more on the Slitterach Lana Gaga Shachon Stech and Council Harashistech. Fighting Sonish. Miguel Lanigan. Schlidian to get Shin the Hennig Shin Painter and the Netter Fatafat. And get Connor Lanigan. Jagged out for Shan, Kate scores Cliffe. Jognak dahad no medo hin agus cad sin mar scór. Hiasag an líon an sin agus rinne Cahill dúhan gomach chune a úmpóin ach dúmpig sé náil agus chuir sé díreach ar an drasnáine. Tony Kelly anna hiúnar fad sa tarna le. Going go Dennis Maher, plúchta, over bhaige Gróide O'Connell. Order to get Páric Maher agus a nacht a hú trí de Marna. Tony Kelly bint na sálacha. McCormack Chunkeen and saw her Páborc ach ní gada park. Ein fasúrt in éair sin ard scór agus ard glúiseacht. Ard scór gan dát agus chesballin sé an talan atá in sa tosathe Thurles Éile ar an géadúil síos go háirde Páborc ach chesballin sé an sort cenasíocht a thugan an fear seo do Harshélig Thurles Éile lá ní glá. Ó Butún an san bhí Rómige Joe Neal leis an buc amach.
agus tá na Sarsfields go techt go láidir níos Sean McCarthy an Congur chuna chúil Stechan San Bardóir a techt amach agus anna haváil dienta ó Chanar Lennon i gach ní sé mithe fós plan to get Jack an son Jack Brown an líne níos cíirchá ag Ballyea leis an gcéad scór eile Tony Kelly an sanna dír ag gáardachach a dulda John Maher a dulaisteach Diarmid Kerwin Cleánach le seoir fad agus tuirfá go sin ómanis cinnte an slitar a chahabaisteach atartha bhí sin ómdó ceart go leor an fadóg a héad an son agus é chahabaisteach I Kelly ar an talamh agus nuair a bhíon éine ar an talamh a ceart an réitheoir an slitarach an immert a sóta. Cork Anna Ellingtonson a chroomse chun talún chun nadian fi blockáilir Joe Neal in a rééis begáinní beg éigintucht le brethir siúd Ceanna le Cailtonson agus Lanigan a tarringtar a talamh Rod O'Connell dul trasna Nachman ar a heige siúd agus an éis an slua ag grís an de fórne Pádraig Mahermátá a rásansa le Gary Brennan agus cé is der naí dhintang a bháil le sin Fair an chláir der an muir líne ach a caiintear ar an chláir tugann sé seanstam tagardíanam de bhair a bhualam an sa lasmó tróna Tomás a muoine cháin a thuairmha cédaí a muo tá fear bocht ar dóiríocht sa chláir le déim líana cuasaí gráthagansach bhí sé blianta lúndan chuma a sasna muoch gur bhráilean nach rí creibh na hair na bhuachtaint ach tá feh go fáil géidir an dálín Tony Kelly agus Neil Kelly istigla sinnig oltna má Patsy tarna le. Agan out Neil sé istigla sin mar a dúir tú ach tá sé déanamh gach iirecht ceart go leor orintanta nuair a bhíonn tú ag irí ag déanamh an numarcha iireachta contactisteach i glufa den an is sa tró eile a héan chósaí dit agus beidir gur bh sin mar atá tarlú do Tony an jobt. Téiste go bhfuil sin a brac amór ar. Bris a fighting sa ag Stephen Cahill Aidan McCormack a Ross, she's friendly han agus tá sé na bháiste ceartar chúrsaí an sonama takeithe leistigh dá chéad a Cork ach sé an trua go raibh an radar míchraín an bouta san. Na sin an céad ceanna tá chorthamú ag Thurles Éileann seo sa darna le trí cheans chorthamú ag Ballyea. Iscróid O'Connell agus stan go bheith lear a tháinig isteach ard an sonarach leis scéal gafa láirdach again dar nóir an son a maile Thurles Éileann lear Corbett. Ní mór a bhí ann agus tá go madrin baile nach imreoir slacha lear Corbett chafar an affuil das buileháin slach builte an sa tránóna ach sin ceann bra builtige Jack Brown isteach a drón chúlann sa hólach tá tarachar chosantóirí an son. Ceann san glantaige Stephen Lillis. Machan trá agus Harris an dréibh líne. Mar sin deis an sa ag Stan Lennon is ar na chur ar an ún saí. Stan a bhí na chaptain ar an pellan chláir feh bhliain is fithe cúpla bliana hin. Agus Manas Holding a héin agus Pierce Lillis, Gary Brennan Sár felladóirí na seahiad son gandát. Is sus Fen Glehan and so, Padge O'Connell ar bhualachan cín agus fight again Gary Brennan Kegar sé idir glúin agus é a dhéanamh Stachel Lars Léanis an gríon na techslach ar Paul Flanagan ach tá slitar nach leiciige. A réist duine bháiniste ganach tá trúr a dhéchant leis mátá agus Ronan Maher ina lár. Nis deis fós an sa ag David Egan a Ross trastan na park a Rory Dvanagirga chuirdábhailach glantachan siúil ag Stephen Lillis ach ceoig James Murphy é seo an chumar thar sé le gúil sé le ghfuil dunnú bert sa bhreis siar a cosanta có seochas mar a bhí sa chiad le Deireadh go chinú ná scail fí éí bogasteach Pádraig Maher a réist Conor Lanigan an spriocach tá bert timppel ar siúd agus tá na tosathe plúchta ar an dáthaibh. Gróid O'Connell ar a bhíle díhallach tá sé féin a bhróig go stig. Ordathe ar deire hir aige. Ach le cúna sé an iomtaí pat aber ní léon spás féin spéad aige tosathe tá fuileach cosantóirí ón dáthaibh. Fleag an dát tá na cosantóirí an dáthaibh ag díú ar chosan níos mána aon ru deile
agus Pádraig Maher mar scópadóir an sin ag Thurles. Ste Pierce Lillis sta John Hulls tá sé feitestig and so Gary Brennan Nish will College Dinton Sonner Ganen Edo Corelena Viola Dermot Carvin Tarnish Bachni Hen Dashkilach Trushkile the Gary Brennan. Ní dóilm go éontaíonn Gary leis an gine sin ar chorabé capan sé go gnearna sin chalís ar agus í leon dáta gur cruach chun talún agus bhí bertaáin na bhulach ar an bóta son. Féidir tá sé éasca go leir agach gach seans go raibh tucht sé ar tiltte gan bóta son. Well, cosint de bethe ach ní a bhean chosint chlánaí. Roedd o can le techtach le begáin seans gwyl McCormack a trécha. Tammy Doyle tithe sir I mún cosint aige Sarsfields grúla saoilech se chun DC inis. Buitach an cín chofad lena chapta aige. Stan Linneen an soach I chéile córa Clare Park Stephen Cahill techtaisteach. Pierce Lillis agus níl géirí leis de tusa sellh a bhuachtain agus má dhéanann siad tá brú mór a techt orthugach gan dát nuair a bheith dead déanta agan be mi dul go cúig go láin agus áilir de bailach agus na bhráineach an son an dá ar an son in airci chéile agus be an chluthe ar fad a gan díomh iarmheo tímtar a feitheadh cúchan I cethir. Ach tá a Harúile a dhéanamh an sáinis agus fear mór grí eile agus cín a techt chun páirce. Agus stoilm na fuil an pucsair tucach na chuine chur a háir sé Gary Brennan agus cáirta bí tiltige. Well, ní mána sásta bhí Gary leis an slí inar chachach leis an óiarnach a chuir sé teachan sin sta fachach fór fuirtar éis teachtar an chun parcan is sé agus cían son agus Pedro Canley a fágáil na parca dóid. Seach ní le gáineom díobh goile le dólann sa agus sné Dennis Maher a dul chun tosaigh agus tá Dennis sé sé sinna chur ar dheis agus ar fóréilech bhad níos a chreiní le gáitham chur ar fóréil cos a tarna le. Ach Brahmer choméid an gúna Sarsfields sásta lena bhfuil aimsethe an sa tróna chuní le chead a faointe cos a tarna le. Sinné héna go scóráilta ag lehama mar a dúirtú ganna ceir a cholíonn feite chun seo. Má tá ní le gá faointe feite I gé Ballyea. Cahill díreach techt leis an son de Stan Linneen ach snappa leis I go James Murphy, Tony Kelly, Eddie Clehan Murphy gafa leistig. Tro fast mátá Ronan Maher a chaithúlacht amach chofad le Lanigan. Buit a siúd ní fear mór ard láidir é seocht tá sé sleabhain agus tá sé scileúil. Joe Nealon a dhéchant leis le Carver techtaisteach. Gary Brennan a díreach go chorpa úsáid chun in talamh a bhuachtain ar deire hir sé Stan Linneen a chun na slachtar chúsa agus Paul Flanagan inis. Buitach an cínig Paul Lillis a scaoileisteach Harris agus tá sé áirithe go maithe Lillis. Tá sé bheith cuairmach le cuis céimeach dreichinn ar deire hir agus seansaile lice le sró. sé bhfuil sé beagán rá hapig agus níor thug sé strach écint fiúháin I drón na chúil agus chuig an sitar ar dheis agus ar fóríil agus mar a dúra mar cheanna féin tá gach scór tábhaach do háirithe ó hebh Ballyea nuair a tá siad ceir a cholíonn chun deireadh an seo, nuair sé cholíonn chun deireadh ba cheartta mar ra. sé feite an sáige Pá Burke agus bear na mór drí buinteach aige Pá chomá agus tá san chur a háiris a dras ná a gceich. Stáilm gur chuid an meochtanis a trá ar roiint a chosantóirí Ballyea. Sé chud dúmpig tá go tapig an son agus a réig leis a rútha réanar agus níor tháinig géine chuige chun dúltha na chur isteach ar agus níor a bhéon deacreachtar bithe an ceann son a chur thar an drasnán. Cork aige Pádraig Maher an bótasa a feide ar a féinte hénig an cúlpáide a gún túirteach éiríonn leotha slitar a bhuachtaint. Déanaomat le dul go ceann scríbe agus áit a gluthe ceannis chleabhan na mún. Cahill dúhan Dennis Maher a dhéchant leis. Stefan sa le John Maher a chuir deire hir an Marlena Joe Larkin ará gur le Ballyea seo agus tá an dhéile techtaisteach dus na Sarsfields an sa
Michael O'Brien a teachtasteach in áit Conor Lanigan. Bhí Lanigan a big gomaithniú bhuis. Big an downfish, bhí cuma an a bhrosachar for se gá cholín, for se céir cholín sa cliffe, agus Conor hartar den nóma a hinna mar sin. Ach beidir go gapan banisteocht, Sarsfields Thurles Sarsfields is go bhfuil beidir an bhá lechor ar na chóir nos. Has toch cool Croag Tapig ó Ballyea agus trúra chun san ní mór ná go háin slach ar I chéalach se chun Tony Kelly leis an fear ceartach tá se chun faointe hógant lehans beidir aige ar an stitar a rúmpar chun cín. Bhí se sásta go leor chun cholín na scóráil beidir go raibh an ceart aige chun an bearna a leidú beagáin agus níl mór an daoine sa tír níos bearna Tony chun scórna mar sin a hógáil ar scóirí siúig. Seachtá Shaking after a gcónaí agus an fearnáf lecht takeach an Park a Michael O'Brien agus scór feite mar ragra láirach aige. Ja, gan ook cholín feite láirach an sin ag Michael O'Brien. Se spáin sé an talan atá go bhfuil se abal a dolisteach mar runnadí agus cholín na scóráil leis an géad cheans bhaíonn sé tar éis dul chun Parke. Tony Kelly a réist a buchtint an chéintsin san air slídianta ge go hénig annach chuine sléirithe ach ní dhéannig pointín gó. Se go dá ard scór uig bhre sé an slitar sios chuig a féin croigh sé beagán in spás an son agus thug sé chun scór agus scór eile úntaach an sin ó Tony Kelly sin a héna chuig scóráil teag Tony an sin up. Is mar sin. Dúirteach an céann sa. Cháragan tangaháil beag dinach leis an slitar an son le cuasaíoch Linus Févrú agus big puck slasa amachchan sa ige Sarsfields Thurles Sarsfields. sé cholín idir na fórne an tom go léir cúil beidir a teastáil go dóta ó Ballyea bearna chun an bearna leidú mar níl si de fáil na cholíní. Sinna Robbie Hogans an sannach stocha capan sé beidir in the chréiste go in chance lick a horse to cut. Stoing go gaisiad cool amháin ar a léadach an sa Calais Gaelton son agus brata ag an ré tower. Sné Joe Nealon pelador eile. Ach tá ráite le Cathal Dúhan in Counson a rágant ann agus tá Jack Brown chané seo amháint trasna na Parke ceann das tóisteach ó bhad le Niall DC Ronan mehar mátá a dhéchant leisach ní DC déanamh go agus tá sí arda he leisige fear leistig da ach é buirte leisig líán trast an chúil Gary Brennan a ddírig in Counson na chimeád istegan sanach a tep ar siúd agus cumar réachtan is ar Niall DC. Se tá DC tar éis anna íireacht a choristeach an seo nóbhdóibh agus tá gach imróir ó Ballyea ag déanamh seachnaí hilach ar an látá imróirí Thurles Sarsfields beagán in Robbie dóibh ceapan. Sean ar hagan ferden amach a greibh na mún den géadúir bínt anna jacarartha buchtint dus na seachcín dearnacha de orna a dimmer den géadúir a greibh amán écht na mún na clubbanna éanair na bháin de la Salle och níana hin a bhuaig ar a géadíireacht mar sin ní friste a dhéanamh seoteach an cínig ag Gráide O'Connell in chance ar bháidin sa buirtisteach agus builte Harris trasnáin agus ceann dasan son ag Damien Burke. There go an Counson a chur an drastan ceart go leor agus tá chuid bhd a cholíní mar sin a teastáil go dóite uathu agus iad ag iríad féin a gríos an sin tá isteachán nach bhuiileach chuig nó sé nó mar fantas a cliffan seo. Mas suid ag an éiríonn le coolla áil well becríoch anna himú leis an glifar fada fad. Se tá chuig féinte scarút na bhór agus ceann eile feite go Paul Flanagan, Tony Kelly inis a rásús féin glíháin mar is minic é fisce higann a dhéanamh aige chur coiste sé an óis gus táilim chur a féin sanach nes a dúra sé fé scór nó a meise sásta a heilegan isteach a dro an chúil. Hannig John Maher is teachar agus rinne sé teagháil coiste dá ní a bhnach timpiste chun na fearnará chun Tony chun talún agus ní an darróg an rétóireach an adóg a héad an am. Se an chumar goteach an túirt fé féintin sa chuigín de bhearn ann
agus buirteach again ré úsáite go hálan fad ag Tony Kelly and son Anna Chulín. Go hálan fad a héna sé scoráilte Tony Kelly. Bhí mar rá beidir go raibh sé ciúnach ag an óm céine tá héna sé scoráilte gus íon sin a scéal féin freisin. Se díirtha mar inseach le ahimar an teachtaite nuair a builech an cruúir a darna is an son a chuir Tony Kelly chanébre a gceart. Ach tá sé lecht go más sa bhaire an sagus tá ceann bó butige John Maher. Siar an sagarí Dennis Maher agus Pierce Lillis agus níis tá an gumh deara go leis a gine sin agus tá sé sinar nach néontíonn siad leis an gine sin a chur bheith beidir go bblin ceart a chuir slíomháin a féidir a súil beidir chun chéile láin seáil. Anis sé seachar ceart go leor agus ní mór an teagháil dhéana a bhíine sé leis chuig sé chun talún éasca go leor is féidir rá ceapan don tar éis teachtasteach an sin do gcóir is ibre fithe héan. Se Tommy Doyle an bhirt le cúnaí imimeis. Teanna do bháin san ar tháinig fearmhailéisteach tá hatalse ar bhróig Dennis Maher agus an son chu sé gramathe ábhar libre nach ann. Tá sé seo gachtar chotáachtar is agus a bhí ceann Tony Kelly tá nuascarí cruthanta i láthir an Sotranón agus tá Pábarc treis ceann eile a chur a dim na Chulaí. Ar sinné an tochtú Chulaí na tascoráil teag pá an chuig go ceann an a tucan na séir a trí cín ó nimmert anna lá ag pá an seomar thosaí. Nis ceann seotarteach Dennis Maher fear mór láidir eile. Dult amach a John Trevlinach agus cín a teachtasteach anis an fear mór láidir na pasan an lá a gebrú go das feit ge Lillis an a cheannasteach go dtí ígan nach a réist Rory Dwan a techt trast an son agus cosint tígartha táchtach a ge Dwan agus Pádraig Maher a dtírig teachtamach iscma gan a gceoch sé an pucsair fu sé réigla sin stitar chotap agus a bed leis íanamach tá an stitar fós an agus Lillis anis. A tuairt fé faointe agus tá an peinte feite an bhaist. Anna faointe. Tá anna faointe go Joe ilan anna géar os a chóir amach an bouta san agus an is a rís fechar se bhí daoine a dul chun talún an son seach a dó a héineag ag a Ballyea seach Chulaín déag ceir a Chulaín idir na fórna. Se cháineom a cledul. Is smó cluthe a rúmpaig agus scóir an tortan ann a nachar cháineom nó trí. Lear carpet a dul an áde. Ed McCormack camera agul gróide O'Connell treis an láb an uachtar a gáit ar siúd beidir le 7-8 nómata agus Kellynis lá go barad a inmh agus tá sí buirteisteach a ggéis bhfuil san methe chlé is poilach go bhfuil. Tá an ceann imethe ar fóraíil ceart go leor rinne sé seach níl bhí aige go raibh Chulaí na teastáil go dóta uthe agus ní léine níos fearna é beidir chun ceann mar sin na scóráil. Pat tá treis de le bhaimar tá óna. Tá an daoine tar éistáil í bhaimar am Tony Kelly bhí go mar caithal dúhan agus leid mar riadar ar an Ballyea an dát. Fan go fáil nis patún ige lear carpet caithal dúhan anún siad an géadúir tá óna. Nis i me sé doáíocht a get tuairt fé scóir an sa agus verse férí ar an bell ar an slitter ar an bell a dúirt ar a slitter. Agus seans leit agus nuair a chuntún seans bhí get Tony Kelly agus an council san áirimh déach an bharna bheith níos lú. Ach na leidir mó a chuig go bhaimar an beidir ó héamh se sélig Thurles Sarsfields. Go háirithe Pádraig Maher agus Aidan McCormack agus Pábarc a caiim sé ragur a Pádraig Maher níos fearna aon duine eile I bheith an clifa go léir. Leach an úsca gróide O'Connell an brise feite ar náis James Murphy. Nis fiochan céthaistig a méal an chúl a ríist cosantóir sa bhreisin agus Pádraig Maher chunas a ghain an fersan sellh pád ar a Tony Kelly. Tá gaiscíg amána ar a barcan sa buinteige Kelly an peinte is glóte inniuh. Ard scór, cad sin mar scór agus é tar éis an seans dearnach a fórse a choramú agus fós bhí an winine chun tuairt faoin geann son sin a héan a seacht. Scóráiltain seo ag Tony Kelly inniuh cad sin mar haspáintas ó Arabáin agus ganach trí Chulaí idir na fórne. Nó méad go le fácha chun
chun Rodégan íana faoi chósaíonn seo. Well, éon chólawn. Nes mar sin cheap beidir na Sarsfields agus ceapas hénig leisfiscrib. Deir dianta ag Ballyea an soch. Tá siad fós na maithagus tá lína lechúil sin. Sé seannach a déan sellibh a bhuachtain. Inis, isteach an tá John Oil DC. Tá stichtar ar a dalab. Isteach le páric mahar. Agus peáit a ghain páric. Feint sé sellibh a stichtar. For a bhúr na pescilach se chun Pierce Dillis. Se hain seans agus tá sé chun yes. Yes, agus fórail. Galilis a fuair cool gan out sa chéadla. Ní go minic nach naíonn le páric mahar an slitar a glanamach ach hepar an bótas a chuig sé chun talún agus chríicnig an slitar le lilis agus thug sé faoi cool ach sinné páric mahar ag don chun talún an sin slánig an slitar ruig se lilis ag teach leis agus thug sé buile madó ach bhí sé beagáin ar yes agus fórail. Well, big chance a bháin eileá bheith fad an dúrim tucha second. Cashad mátá sin a bhucht an Flanagan a dal an áid ach Gróide O'Connell láistíir daisteach le lear mátá tá for a bhór a chuirpa mó ach an tá Joe Larkin teisrá go in stitar me Harris de bléine agus tá siad a dal a réigistig ach puck slesatá ón de Ballyea agus tá lear sínte agus an chumar gúil sé gortathe. Nis beidir go meach téise goin ahimmert a méid a Harlan son a dhiiscin seachún isteach Jack Brown a techt. Se fuair sé sunk bhólan an sin ó Jack Brown agus brisin slitar amach chuig a Michael O'Brien agus Lennon Tónsaí a Reagan son. Well, Níor a cumar ó gunna ar ábhar fé cumán beidir is seach sa hasna beidir. Well, is cinnte gur bhreise é sin na hasnaíocha atá a gimiltid sonnigin physio ach tá lear Carbers tainansa agus do bhreise cinnte sin nis beidir go meach deise goin raibh cumán á luascan sa ag Joe Nealon. Jack Brown a techt amach ach cumán Joe an son agus well Ísisiil is dóilim a bhfuil sé lear Carbert an son. Se tain gan dáta sé an talamh agus tá clifa beag nach hartar in os fi sé teachta seach an sin caithal Maloney hánig David Kennedy seach nóméid ribbon piece of action son. Ach tá rás lear ritain jubh capim ach tá bó chorthar áhain a chu ceap go leir. Well, na Éanach chuil a trí cholínar don na fórne. Stein gur sa gaul for Carbert an bullion son agus Marna sin cuasa chiad leile pescéile tá puck slasa cainig ag Ballyea tá sé ar an déidir ag sin anna puck slasa stecha dó Gary Brennan anna gháil ag Gary a lorach takeíochta a sé gafa hart McCormack se hain chance ag Brennan go sté le hen chó Cadé mar chóil an sin ó Gary Brennan Rover éanaar an son níor a bhéine sól le henwood mar sin mar bhí lear an talabhar an tébelin an farc a cadé sin mar chóil níor a seansar bithe an ggóilbar a chunim cán sin a stoppar chorabé orachar ceart. Orachar ceart at go leor nuair a fuairseanste ar dúmpa sé bhí sé lorach takeíochta de het na cosantóirí roiig agus bhí bearna agus cóngar chun a chúige ach nach snasta mar a chríochtaigh Gary an méid sin agus cílíonn sé go méid ón breise an sa le nimmertán óna agus má cheapéine go méach Ballyea techt ar bhaithe le cluthe dhimmert seachas cluthe bhuachtaint bhí dolamú agus dolamú ceart ortha nuair a bhí an chumar greibh rásáitis na déineomtaí dearnacha thosaigh le héadí Paul Flanagan Tony Kelly, Gróide O'Connell agus Gary Moore Brennan a gimmert tríocht am a túlpad. Ní réad áach gur cheisiad go léir sús go láidir ba thir hen na lads móra agus bhí mar rála den nómad fanta go raibh cóla testáil go dóite uthe agus bhí agus mas rud nach éirigh le Gary an cóil sin na scóráil bheith an bua ag dúras tan cinnte faoi sin. Se mar sin beag an bresin sa agus filmíad orh sin mar chríocht sé trídóidí go Ballyea hen thuchtaí gus sa Sarsfields ná hin ag an éanaid tá go an eis cúpla fógra.
So tá an breise in inis going Tranona treis go tachtaníir dochreite ag Ballyea instant gahrú dearnach den gluthe tá siad carm treis asca nómad Ballyea chur an chlár trí dó dhéag na Sarsfields Champini Hebridáran 1-8 agus fehanómad fós le teach. So bhí drama going ag Dara Donald, Gary Brennan an chéad scór a fórse Tranónach ceann thar a bheith cinúnach. Well, ceann a bheith testáil agus bríonn sa trachtar bhí sé rágur cúlaigh testáil go ddéir ó Ballyea contactar eis tax a Clare gachtainna capagéir an Clare Hart tugus sicin a dul feint an líród an sanní líon ach rud amháin in aigen an san caiig sé dul don cúl agus líigh dó dul isteachtaí cadé 5 méadar amach ba cógamach duine dhégan ag tacht tras na bhaid níos lúna sanach nuair fórse an chance bhá sé san angacéin neh chance a big party mar comach ba cógamach cosandóirí tras na bhaid níos lúna san mar ní raibh chance aige I bhreithir a rís but cadé marc tríoch an áiréide. Agus Ronan Maher a tacht trasna Pádraig Maher sna sála bhí breúir agus bhí isige gur bheith se an seans dear nach a bhícho. Yeah, well, bhí isige some mar bhí an tom tá clár scór an sagus tá an tomer ní a bhah tucha second fáca ní a bhah rud amháin in aigna, but cógamach dúlas tacht trasna a bhaid níos luúna mar a tháinig. All right, now bhí dúlas anna bhas a chéad le bheas mé. Cad a chuig mí cheartar an san sa dara le an dóla? No. Bhí mis ag fécinn ar an gléir agus ag ceappa beidir Éad McCormack beidir leach an Clare le tar éis den ó méad an dala le bhí sé gimmar comás an dimig seas an Clare Pá Bork feicáil le comás an immer cúig seas an Clare agus éis coilne na tosa a slí agus fós an san ó sort go raibh bhí Ballyea an san Tony Kelly ach go háid raid dígur níg just ag fáint na scórna ag fáint mórán ar fóríl comá bud ag fáint na scóra dígur níg agus tugad an seis farspar an nús go dtí trí cholín agus an sin fór Gary an gobo cafa rá dá lucht lenúna an dólasú bheitá dímach faoi beidir an taispáint an dólas ó lá Parkas suas. Yeah, chaidir ar shape. Ach ribh sin bhí co-immertánaí asdenta agus bhí anna hiiscinnta ar immerta chéile bheasmid. Yeah, bheas is beidir beidir de go captíd le 5 méad le dul go raibh an Clare Hart agus cíimi seo an son in Israel, okay, would say, can a Lanigan attack the mark, chin cooling out to concern, chin $200 Anish, Agus short scored and like Kimi de Pa Bork and son, right? Naninche, Augustin and Pádraig Maher Road Cart and son, like Cafog makes you come past the Horter Stark, Pa Bork going and son, no, Ta Farlash Digdo, a V Sair and son, better go do the pasta, better go make a cool couple, Hoxian score, Augustin and score again home, never cooling testal, Conmara for Clore, Clare Scorola, a Hikaila Roy Gagus, again home son, Marstruck, Kintake, Dollars and Clare, Cap Misha, Ibrian Dollars Marshall, Tan Clare Hart, but Digo Nick Heichi the Slee. Shakulin ag Pa Bork agus trí kind of on Immert, ach mar champráidir sin Tony Kelly, Cuin ó hebh scoran de luasach lethe ach manam nar tháinig sé isteach ag dridum le der nur really go raibh gáis na scór na mór a fór sé iad. No récan tú ar Hashpontas Ballyea an son, right, okay? Noil DC dánoid, right, fór sé roint seansna, chuir sé ar fórí líd, right, cínéasca, seo cúlín das, agus Tony Kelly fiúháin, cúpla ceann, ar fóríl bheitfá cappa go bhaíoch sé scór, but on scoring Sprideach dánoid, a fór sé seo ceann ag Pierce Lillis an son ag fáil scór, as ní a bhéanú dánach, seo Tony Kelly. Anna cosú leis an ceann a fór sé an tan sicáte gona clún lear an son, right, okay, agus sin O'Brien ar a hór an son, mar a luig Pat an son, Rivan Cléthe, but, dígur níg, agus nuair chun tú san áireamh na rudí a coil siad, feifá ceappa beidir ag an deire go bhfuil dí mar anis, but cinnte, no I can do a clean machine, momentum and a hawktag, agus Cafarog will a momentum le Ballyea inish. Bhí me dear gan na ceisian a churart mar go síco líoch caigur gur rud breise éis go bhfuil si tris tachtar as víidir imethe as a gléthe agus go toban, tá siad fós an. Yeah, agus no I can do her like Sicéad lehan son right Tommy Doyle gimmert go hanna bhada, Nar Corbett feicáile go má, Éad McCormack fe Pa Bork, right, Conor Lanigan agus Lanigan inish agus Doyle bunted an Bork, so sais catáid dúras nish, but better go good she'd rash on Cheshire via gimmert. Shakas Lar Corbett if he got on son Riven Derra. All right, so Toshi the Mohafort, the Himmerhan Ish, Marshin, agus Doorlas the Mulla Kupla Nomad, Carcalor, ach Ballyea, agus Tony Kelly, agus Lumor, Mild to Flicka against Slua, dear McCurwan Rig, Gaulesh, La Tusa Hurlish and Ambresha, Jorge, Den Nomad, a Vegan, on the Fornisha, Scarun, Tony Kelly, so Philomid of Reentires, August, Pat Florian Ish, Don Ambresha show. Well, Ronald is féidir marrála gohfuil Aisha Reid diantaige Lar Corbett tá sé mó ar a Barker éis an son
agus Bannisteoir Hibberdorn Michael Ryan agus súil héar aiceád chúsaí ige ach tá lear a Mohanson agus tá sé lár na parke bheith sé gimmert mar sin is stoilm gur buile steach sa gála fuair sé ón gomáin scoilte sin tá sé takecha gehénig tá sé gimmert agus an nachan slaat nó mar sin féiniometr líad ledal Geróide can le déag lear cábhar a lenúint tá me fichan timppel a bhfuil Aidan McCormack an Sonama tá sé an ceart go leor agus Tony Kelly bhí ausar fad sa deniometernach agus se chun bailléis lán go barad a thuspach agus do bhaíon ríis ní falláid agus begar na Sarsfields an gréim bhí có ar a gluasa a bhainteach a ríis ach Stan Lillis aber hí plí cathal dúhan gaiscíoch Trána stecha John chuúil ríis agus an módíireach fé mar a bhí sa chiad leach Stephen Maher an bátasa agus tá an réiteoir chun carta bhrunna an sa. Tá sé gléich an ála rinne dus na chodanathe béidir agus nadidir a bheith seo Francine Neal in na slóilim ifir a fehedó. Fehedó tataréis an carta buí sin áil agus rinne Stephen Maher go hanbach an brethir an Johnson mar bhí Reint fir móra stig faoin Johnson ceart go leor ach deirí leis brethir a gnom céine. sé greim docht engen go díomad ceann ar chúsaín sa Tránóna chomach tá na himróí carú go mór leis Geróide O'Connell, Paul Flanagan, Bert a bhí Rahul go maith fé ís leis an glár nis Niall DC a cuioine bhar hecht na Angus Keane gach piú chothard agus bed níos a hégar an amar a dar a chonan ach tá sé feitin sa ge DC snéan carta buidir nach trastan chúil agus Gary Brennan inis nadidir sé fós a me sé múna máireach nó ná beg meg na scoil nascailte nó ná beg ach blocáil dianta ar a íirecht san feite ge cehal steach go í Maher nis agus gan éon chur a churda tá an stetar teilice chun tosa go gceach a ríist an gréanaan is a gíslú sa spéir agus crothóisí feibhnú chóch Aidan McCormack i trá leis ach plúchta ge bertnú trúr tá Lanigan, Conor Lanigan leis take a náisiir a park dus na Sarsfields trastan sagí Billy McCarthy agus frílach am ge Billy Bichat go gurach sé chun tosa géad an sa ach tá sé chuir dhéisige Drofatún pach. Sé drofatún ceart go leor rinne siad anna chuid éibrachan an deisisin a chrothú dó agus rinne Dennis Maher go maithir an glíhan eile chun a chur trasna chuig a Billy McCarthy ach an léon chuir ar dhéis agus ar fóríle. sé tá rééis sin fós réasúnta láidir a séad a trasna na parcan níos mána éí eile ach Tony Kelly cafa thar Fáric Maher agus tá liúdíomhar le chlosán slú a hail tá Ballyea chun tosa go réist. An dat nuair a fuair sé an slitar bhí siad a súla cólín agus níor lig sé sios iad ar chur agus thosaigh an drám san ardán hálar an taobh an park ag glúraigh nuair a bhúil sé mar bhí léargus níos fearr acu ar an bhfuile sin amar a bhí gcuine ansá. Well, tá míid i mína saona agus is minic i míon scór na teart go maith an tachas a bliana ach trí a dóíag le héan a thuchtaíag treis úireach le gimarthe tá siad le molla go háir na spéir agus standan íon an captaíon inis tá siad ar fad scoiteach aige Angus Keane agus nis tá cinine le déanamh an sa Diarmaid Cowan ar áil áf nach Gland an Marlíne agus an cinedíanta. Cinedíanta ceart go leor agus tá gach cinine tábhachtach chun seo agus beidir istigam son agus í go léir a dhéanamh seach níhil chun brethir. Fiú ar na himirt Dakar a dhéanamh amach. Dakar amach tá sé Dakar go leor nach bhfuil. Go dúirnach leis agus éonhair go bhainna bhíonna gan Marlíne. Lillis ceartha trasna geisiúd an son. Geróide O'Connell. Jack Brown a teachtasteach ábhar asclach an son agus an táilis beidir gan pucsa ar a géile. Feite ge McCormack. Dírig dalamach an slíanam do hénig agus tá sí búirtaige agus tá an fearhail sásta an fearr a debsa agus an bratáir de chahar mar réist. Se bhí Aidan taréis bhí McCormack taréis a héana dó a scóráil sa céad lead an clifa. Ní réig le scóir bithe áil sa darna leach sin ceann anna hábhacht a gúig an céad cholín a fuair sé sa nóm breisin sin agus na fór na chóscóir ríis.
Mar a dúirt tána cailte gasta Sarsfields sa chluithe le anis le ghábhlín an nuas. Agus bu lascla an tríú bliain a chur le sin, James Murphy. A dul siar agus James leis a crathú go má giródó chaile tá lína le chúil sin treistúnú chanebre. Stachantá Ronan Maher fehrú, Pristeach a geisiúd ach geog Francine Elan an council. Ní hef Francisi an Farasir demo. Ishe Keen an Farasir demo. Ach Glantige Park Maher. Amach a Tony Clihain. Istach le Ballyea Tony Kelly. Ordahe. Fel long Loishe Kelly. Is far dríochta é seo. An out for him or a Rob Better Gorisha Cuan Galore. It's a Tresha Wand and Clifford Becker show. Honnig sé an slitter ag tactin as ró agus é Lán Lewis ní léine sa tír chumá leis chun cúlíní a scóráil agus é faoi Lán Lewis. Dennis Maher an son a dtír ag an slitter a gáardach leisteach tá na Sarsfields fehrú captain sahanis Gary Brennan chur brewer Stephen Cahill Ísio le gas Stephen is techató lear Denta go dasa ge lear Pa Burke a vintamachach Jack Brown an fód chasta ge Jack an ligar arda ge an sló in a machagar éisteach tá Puxa Brownta agus tá siad Thotamáintil sonnasteig. An dátá Lochlanta an a passionta an seo ag Wundan Clare agus ní hé neiscurtaí iad Lochlanta Ballyea ar chorabé agus cada sin maríochtan sin ó Jack Brown tar éis an council na Glen Rovers. Fúlíonn chun tosaigh. A bhfuil taí leis a gúnta fehblionn is fethead an gcuid is mó aige Jack ach tá sé leis na séintir chuma agus a chumas dar éire an ochta. Daoine dul an Ardenson feite mátá agus de Sarsfields agus seoile David Kennedy. Bhuitamachchan san dúhan agus tá cumán caiilteige. Fós mátá gan an cumán. An council buirte de Ballyea, DC agus Brennan, na faig Selina, le hosig, isteach le Gary a Lorsley, tá betnú trú mewntige, háse á gurdochane, gana an dua, stechan so, seo shansanis, shansiga igen is dólim, do, chrete, mar chól, feite an son, ag Damien Burke. Ach sé Gary Brennan a chroig. Jack haig made anna chuid mulla a horta Gary Brennan and sin rinne sin an díon upper go léir an sin agus Derry Glesh brise haar trúr agus Carter Cosantori agus cada sin mar fas amach I dro Damien Burke agus cada mar críocha Burke cool inspiráideach Cerach Olín chun tosig an ish Ballyea. Nis mar sin cén flagra agus de Sarsfields Lar Corbett. Chuig beidir a seas go an gúl. Seachcaní Dennis Maher. Bhuiil deisteach ag siúdach lágéireacht agus cuine gur ascar an cúil san pat ó obairige cathal dúhan bhí cumán caiilteige rúig sin slitar suas an tablíne leis an dábhróig. Bhí sé anna chrágar fadar fad mar a dúirtú gan éon cumánaige agus níor chuir sé seach ná machar agus chuir sé go mór leis an íireach sin agus críicning sí leis an íireacht a rinne Gary Brennan chun an deis a chrathúin sin Gary a rís. Stáinna go bhecha scrítar in na seachtain á leon tíimige Gary Brennan a bheith géimiid peile agus amáníochta leis an glár ach na bainisteoirí an nua Dón agus Jerry iarn an chláir táim déanaach go jasla beidir leabhar cléisiir éist mar tá a chumas léirithe gusta léir an sáige tá carta bí a gháilige Angus Keane an sastáilim. Se sin Angus Keane fear mór grí fear mór an ard an san Angus Keane ach tá sé tar éis an réiteoir tar éis carta bí a bhronna air. Ach tá a chin féine dhéanamh Angus Keane chafárá tranhóna. Pa Burke, takathe anna de sheer, stecha drone chúil le nuas, feite Corbett, fiechan cléhá lasmo, cá sé hénig dhéanamh blokáilta go dtíir James Murphy, seansa Michael O'Brien, fóraí le Michael O'Brien, rudí beaga mar sin. Sí de rudí beaga dhéanaan an difriocht ag deirinn le, agus ní léon dát ach go bhfuil lead Ballyea dhéanamh go hanmha sa chéad tréimhse den ón breisin seo. Tá go dain agus an bhlocáilige James Murphy an Bótasan an a háchtach, bhfuil sé an andóibh, brise feite Lillis. Sung sa drám fachta leisige ach tá Graim unirváte a slitterige, standini linéinis. Búirte an clíhán suas sa geisiúd agus bicechan gánach Stephen Maher é seo, ach tá an leróid prap as a láimh. Agus sin tana leis an rise Robbie Hogan
ní flár nutá sé mórálach as a bhfuil dianta ag an bhirn. Níl sé éascin agus réistómh craibh an clár a bhóchanta náthimart agus ní a mór an ama gochan a gligan na dhíú ar an úrláin a bhí rompan seanneomh. Nis mar sin. DC leis an bucslesa. Ceann maith deach John Chúltún a dulchan cíann sa an meid seans again cumán a luasca agus tá sé chuir fórílige. Agus tá sé seo fósalína le chúlacht a chuig sé sa tansan son tá Dennis Maher á aire nó sé siúd atá fearre Dennis Maher. No méid amháin fanta sa chéad tréise den ón breisin seo cúlínas teistáil go dóid ó núrlas. McCormack ní pein slí tá éirithe leis peinte anna hácht chuir fad an tarna ceannaige éidir sa chéad tréimh seán breise seo. Mar a doras ní réir leis an scóra áil sa tarna le den cliffe achad sinne an darna cholína tá feite gé is san ón breise agus tá siad bertan da scór sin anna chinónach anna hábhacht dóibh. Se ráfeinte cosúd héna dónach anna sinna ge Ballyea agus capas go méidir gomeachtéad a dianta gneach tá Brennan a réist choláid agus pas anna cliste Lillesanis chan Kingery Tony Kelly Yen Linnis go maithson chunach sé gribh an fearcart le miseach. Well, ní léon dáta go bhfuil sé anna hábhachtach an fearcart a bheith agat ag deire glóiseach ar bith agus tá cuma tarsúla ar Tony inis. Ní go minic é eicimí Tony agus cuma tarsúla ach tá cramta chorás dói a tá sé tar éis anna chuid den far a bheith réthe an seohis an siúdar réthe clíthe go léir. Trahúil go leor tá le hama buinteach an sagan beagá canis bheith gobar ar na costa sin agus na Crown Prix mar dentú tá far tóiste ina hórlaí tran hóna ggé Gary Brennan leis agus netagna ón Dan Lineha take isteach diaach dul mú bheith an son. Stoilm gur béhis agus ní henúntas bheith gafaige cuasaí Ballyea chun tosagan sa ceir a chuidíag go san héna fithe I gceiste Sarsfields. Rás ar fad agus Tony Kelly mór a réim an san agus trí cholín ó nimmartige insan géad tréimhse sin. Agus well done le Grady tá momentum ar fad ahrathe níos nach. Yeah, well sinna dúr mar Rivan Clean sin agus tá nói is seo Tony Kelly is sé tréise bheith ciún gohann sa céile hánig sé bor ar sa Danlanson agus cinnta níos tá sé mar bháiste Rivan Clean agus an cúl dar nói a fuór Damien Burkinson go sin an carú cúl sin sais bin maybe an deire más man le ní éc an dúrlas go bhfuil sé sais go bhfuil sé de cumasacó beidir cúl dáil ag an omságus fichtí le golóir cosí Dennis Maher. If bhí gimmart má golóir mar cosantóragus bhí gimmart mar cosantóra san I gréibh chunté chuiste súsí mar leat a sacan sin rud a heispáin san gréibh sí faoi bhrú héh scóna dáil. Nó iad McCormack tá go reistrí gá cúlínaige ba fefarrán san momentum go léir le Ballyea agus máisce le dénoméile dul ceir cúlín chuntasaigh bheith fáid cordára go orthanis. Agus an cúl Gary Brennan ceir chúla chu tróna ha Gary Tréis láh a bheitge I meag na gach cúla furadú an Sotranóna agus a ríist dhéon sé action dóibh an Sotranóna agus croigh sé count de Damien Burke. Yeah, ní bháin sundar nói ach ifre dóige sin cáil dúna sun right, okay? Chrit sé go fiocfud an líróid and then Gary just passasteach agus Damien Burke cúg sé rinne sin rud ceart cúig sé staach leis agus do freistigh sin cú má ige mí do rí sin tháinig sé trastan is right rud ó tháinig mar a defa an cúlbáide Patrick McCormack as an áidir nó hagan tú trasna den tú an anna héar a fad an cúlbáide agus just a chuir sé seachsalín táinnig go hád rud anna dheacad an cúlbáide íanamh. So gach déanta gachtaá. Me chéin róla Gary Brennan le amánach an chaunta idir. Tá sé go mach go húntaachta. Deireh sé héon has nach sé gáire den ar Well, brahan sé sin ar a mirt nuain is agus ar an cóteáilí agus mar sin de. All right, okay, so cíimiid ling tá Ballyea agus tá céim úntaach mór tóca dro fethe canis an chuige geancaid cíise an géadúir. Seachtain treis gur bhód a craibh an déad an géadúir, so cíimiid an féidir lei seachríocht nó amachcha siad. Ceir a cholín chun tosaigh, denúm a tvós le hamacht agus filmid ar bhríon agus ar páis. Se go maith go bhfuil edna agus mar a dúr tanna as na 8 bhór na dearnacha a dhimmar na gréibh na mún an géadúir is sé deile sal fortláir an tain domdíobh a bhuaig ina géad chluthe. Suchamórtas mar sin
bheadh sé ina ghaisce ceartaige Ballyea an tacteanna ana bhíon chumortha go raibh deireadh déanta leo beidir le bealach tríd an tarna le ach the league na Sarsfields na Mardí le strobe agán agus Dakar Sway a gáil national Vinci caiilte go agus inis is arasúda an tríal Denno McLeodol nadar bhfuil nachar déanta banistóir idir an dáling a tarrón an mahar a bogamach inis aga get tút fé scór fuair sé ceann riimiseach tá sé sin chuir tras an chúil agus scothulk tras an chúige fear bhí ciúin sa clifa le tamil an nús agus beidir go raibh go bhfuil lucht lenta Sarsfields Thurles éile agsúil le níos mó óna lehéad a róna mahar go háir inis nach bhfuil den nóméid fanta sa clifa. Se John Maher take an Parkeréis náid Conor Lanigan an Nord le Gary Brennan a rééis Paul Flanagan ar a talamh feh leis an rise DC take chláistíar aige agus Bob Daspult aige James Murphy ar a chéile Cork pass an as chofad le Flanagan gan inge in nain réir de Paul Flanagan agus tá sé curtha ar fóréil began gohair. Se gan dát ní bheith sé sásta leis féin ar chur a bíbí anna chuid spáis aige go níos fearr dhéanamh leis an Ireachson. A féchan ar Paul Flanagan a stoilm goil crownpaí chuasta is an éagnas fé leis siúil an sahamhanis agus Pádraig Maher stacaich an talún aige James Murphy agus Jug James Curtis a méidsin ach cinnte tá Flanagan a driblóid. Tá Flanagan a driblóid go ceart go leor agus sinné James Murphy mas rud a gur fell bheith a émar a bheith carta dubh brunt ar ach ní le bhéon dát in aignach go raibh sé chun Pádraig Maher a thuairt chun talún an son. Tá sé féin gortathe sin nó ligan there imethe I mún a chuide gná an son ach tá Murphy fós ar an dalamh an son. Se agus caiimar ágrás anna hóca leanna hespátas go háirithe sa tarna le ach tá déimid ceann na feh taobh leis chuineann carta a bhrunna ar. Mar sin Seeking the heart I buíis Brownta ar Ballyea sa tréimhse breise seo ach ní bheith sanna cortíine seortha ach be sé cortíine seir bhfuil pucks ar bugaige Pá Burke agus gur pointe sin ar náistóibh. Pointe eile scoráiltain sin ag Pá Burke agus ganach trí cholíine don na fórne a ríis bhí ceithre cholíine átarthach sin bhar na mór go leor nó a bhíonn tú caint mar ón breise ach inis Ibre fé sé a bhórlas an sin caithal melóní ag teach chun Parke. In áit David Kennedy, mar sin Cailhans go cap beidir le héidir chaithal gnoch sé seansanúh tá siad dul daineisteach sa fainéal ach bíon nach aine tastáin nuair a héintse go hán breise. Pádraig Maher bucathe mach fé an Park I gceista Sarsfields. Agus Paul Flanagan á leanúin sin. Nis ceann tácht le buchtan agus DC a buchtan le chlín sin agus a gmeach leis an drón clíháin. Anna Skinner fadga cúig beidir stad ón gólach. Bhí daoine árá ó na chólan son agus tá sé chuir fóríige. Derrick le Stephen Lillison sin sort leblacháil nó lethúchail I dhéanamh agus bin an rud a rinne an difriocht sin. Ar bhí DC chun tuairt faoi scór an son. Is trící na féin teatra a gcónaí. sé nómat goile le dul. Cathal dúhan. A lár an éannig steach le Flanagan. Tócaige, ómaganis Marco Hogan tas an tóisteach I lár slíonn san a fehh de tosathe ach Rory Dwana teach tasta dus na Sarsfields. Wantige Lillis, cuinig me rá séifse cúig nómat eile mai chríochnaí chat cara mar réist. Trasta le Michael O'Brien inis. Níl na gíige chiimeád ar a dubhlín an son nadidir an chuig nám lear cábla Tarrington son agus táile an gúil báide. Nar duineach teanga bháil leis ach tá Ballyea is agus decreachtaí go sellh a bhuachtant sa trí an láir. Trasta go í Maher. Builteach aige siúd go dain sé ach tá go leor cosantóirí ann agus tócaige Jack Brown an son agus Jack Imrua aige Pádraig Maher ach tá an réitóirí ligand le seo dul raig agus tá sé feite aige Maher agus tá cóil feite aige Pádraig Maher ach
beg son enough knob sparna against the Clardinic. Ni Dylan William would cart fishing, but cart come out. Fox Air, Brunton Shin, Jack Brown and Shin, Fecker Shin, the Park Maher, Big Graham again, Air Cart Galore, Quick Shek on Talloon, Derek Sherish, near Hogan Ray Torrent, and Fox Air, though, August Derek Le Park Maher, Breher and Schlitter, August Kirshe Dierich, Shaxley Tane, August Ishvi, Tony Kelly, a Garan, Leshin Ray Tor, Carter Bui, Brunter, Tony Kelly, his and son. Dabar Rudegan a Dorche, Leshin Ray Tor. Hick van Gooiv. De Westprechte Leshin. Ach, is toch the foreigner co-score. With the Machansa Jürgen Kietskorele, DC the Ballyea. Fight again, shoot. Chancer fight again, Niall DC. Harrison Traston. Shin Fragan Ladarov. Yeah, Ard score and Shin. Ard score near the ship. Robert Cookton Nomedo Hin. Nor a Derriger Stephen Linnestort La Hochali Eneber. A Grinna Shep Dagan in his most washed off in about the sun. August Derriglish cooling horrible Tabatuk a score all dive. Counter, Capiscum Horse, Shell Cook Nomut and Taiba Tatlum Nafil. Pescale Bedna Berkalish. Stephen Cahill, Quick Vedra Stahadon goal, August Tama, Hemirodi show a game soon the Spricker. Tefan Aravon and Kid Denomut. Dragon out Kirkshe and Kid. Carrod and Cliffe, Iguibna did nor have been a score in a chocolate chub, and the Sashi the chocolate chub, a reach and such a darna, Fresh and shut the known Brescia against Kadishin more score, or Stephen Cahill, and Kate score Wigan Yub. The Nordle DC reached Paul Flanagan, attacked the Stach Savarna, Agus Kalish, Diantaga, Stephen Lillis is stolen, Agus Chuck Cown on a hawk, Tony Kelly is toch a hawkig. Stoch Cart Galore. Paul Flanagan of the own, really on Slipper or control or Pussy. Well, Nihe Tony Kelly, DC. Tasha Shin Samuel. Tusk Norif Shisho, Ardogant fan and Blaine their father. We're on the Ritz and Brew, a guest, Le Poxer, Beffad and Dunner Gemeda Gaben, Timmy is far a good because. Then at the same area as far as the Tiger of Hokach, Ach, Shahan Chantanish, again DC, Eddie the Hurricane Kane reached. Put the Stach Eardrum again, August Tasha, Cora Harrison Traston again, I'll DC. Fair play, Dobby and Brewer, Bardor to a brain. A fish a lighter galore. Kundela Lish, August Tanta, and Schlitter Corhar and Trasnaniga, he cooling Contosi Garish. Nish. And fight to on your east town. The Nordlaw, Paul Flanagan attacked the Stach. Fight to Mato. Again, Pa Burke, that's the Sarsfields. A Machadzone Khune. Kelly and a Khul Machanson Gan Pucks there again. O'Connell attacked the Stach. Park Maher. Come on. Kanaka and a Hala. Again, Gerard O'Connell. Ta Nachani. Fishke Tanon again. The rare Marahan and Clifford Ride. Has the guy behind in his jackra. Pucking us there, oil. Captain Finn, Shin Park Maher, far on the crew. Well, Sinead Park Maher and son, Agus, Gerard O'Connell, Nilena Cohen shots of sheer, Agus, Count the Chlahi, Untacha, Nakrivisha, a Hagan Gachen Vlien. With the Stach again, Barkach Tasha, good and cool, again Ronan Maher. Well, ma Siechninche, Agus Ganach Painte, after her, Begdiner, Gur Rivmia, Carter Ronan Maharach Shachon, Shan Salifos, Brennan, Edirige Hurda Vile, Agus Ta Sun, Dientige Gary Brennan, Clay, Agus 4 reel. Yeah, Clay, Agus 4 reel, Cart Galore. Agus Gach score, Fear Havok, Ignition, Agus Ganach, Norman Fonta, Ballyea, Colleen, Contusic, Kea Kretuk. Gomexid Colleen Contusic, Murphy Comacho, Comportaction, Harshelig Durlasele, Eglahama, Saked, Paced in Cliffinton. Drama sheer amach Herable, Angus Kane, Ach Puta Ershow to get Ronan Nahar. Get to get out again, Amach and Sagas Tashans, and Sarnish. Again, Vera Hanik Khan Parker, Sheshon Maloney Stolim, Cahill Maloney, Kim Otter again, Paul Flanagan attacked, Nish Kashidave.
Kinta gan chance again and so no pucks there Gadain Hennig block all to reach to get Ballyea Gary Brennan Tan Newmat de Curlish and Denumit Paul Flanagan a Glanded Clitter on slow and so on Sheo Fardiag get Ballyea ach stop and Escadas against Stephen Maher Shane Sue Erdley Domecher Einer Nesho Khalound Lillis and a Hasavaris McCormick and Gashkiach Sichidla Norveger Chusk ach tá sé chuamach Harrisha de Bhlíne agus well dramatúil fad mar a dearm well Pat tá sé dachar lech bhaint asach cetarón a go tapig Sagad Opel Coffee the Beather Nagne a one phobia gan in Teresh chest bantus a chur Tony Kelly Shach and Shinson on Brescia Beather go will she tilt together mar nor a bit canasiak the chastal is Tony a Hasos Collider I was on 3 Coley in a 4 chest to Kate Tresh the down Brescia Beather and a Kinuna fight again Niall Deasinish agus Tamid Gowla had the quick second Stachsen Nomats Kinuna Shina Correlesh Tá sé sin agus tá puck chuig viidir a seaca buaite ag Ballyea nó a bhain níos an réiteoir a rá gur puck chuig viidir a seaca ag Gadain Hennig agus tá na chumar scéal go bhfuil áir ceiliúrtha eilean sa an an de Robbie Hogan agus tá bhain sinné lecht na himra Tony Kelly taspántas duchreite ar fad agus well bhfuil éingas fearna é láthar nuair is sa tír ach tá seansaile again Niall DC tá gháfhainte sa céile feit again Niall agus is minic a deirimid gomach ceann ar fóraíl chamáile paintansa ach nuair nafil de bharna ann 8 painte beidir gomach sé dí chéalaí é sin a rá ach déana sé dhíhall an méid seans eile agus de Sarsfields nó bhfuil sé ná do caiiliúint sa chláir lechanis den 3 bliain as sa chéile. Seo chuin DC, é chud ar fóraíl, ar fóraíl má háin, Harris a drasnán, peintúntach agus gháfaid inis an. fair play do art score and sin on Niall DC chun an lá mór an seo a críoch nó an seo de Ballyea cadé mar seachtain atá cadé mar bhua Well, bhí buúntach an tata me cearnacha ach tá sé seo beidir an chortha leis. Bhí daoine rá seir beisiad sa titar na fenaiseachnaí de géan tíimiceáin sa mar chórach. Is a régan ag credintiad hainnig ag Gary Brennan an cúl dríochtúil, dramatúil sin in nere an uireach leig a thug an breise góin. De chrathag sé cúl leis de Damien Barkinson sa chéad tréimh sé an breise. Breise crí de Sarsfields cúla saoile a réist ach chafa ardmhola a thuirta iad natá gibert sa chamórtas an géadú riamh in éimeis lehéadí ón danlinn a gortaíoch an teachtain me cearn agus tá taspántas thar na berta tu go hico an chuma ortha gráidir as an áir a bhlead bailach tríd an tarna le ach de chuirt Kelly, Flanagan, Gróide O'Connell agus Gary Brennan chun ebre an son agus seo buachá dramatúil agus a chéadú ar éon farc imirtha in éon chunta sa tír agus speisiad a ceiliúra go búnún dearach na híthe bouta bhain eile ansa an Ballyea agus tá siad tréis chlé ceannis na móna bhaintach céic sé sin ag tús na bliana sa agus crínig gur chail Ballyea an chiad chlé críomh mlíanacha i gcuine éire óg an son a bhd siar sa bblion ach tá siad fós na maithaigh agus tá siad sa chlé ceannis seo mar a críochta sé ar fáicchas agan inis Ballyea ceart 8 na Sarsfields dó fehedó. And is chance going an all a haring to Gustal Shearer Vohering the Swinta Sachle be going Tranona. Shin and cool the Daimshik, Tony Kelly, Sihet, Hoopla Nomet and Gedla, Agus be Counter, Hoopla Nomet near Stady and Son, Agus Pierce Lillis, a foreign count son. Bhí ceannig dúrla siad hain sa chéad le Aidan McCormack díreach isteach sa líontán agus lear Corbett a churanál leis a ceansan seo an ceann táachta Gary Brennan na drism le dearach lethe a scórála chéad ceann agus a chroigh ceann eile de Damien Burke ceir a chúil ar fád a fuaidir an sa Tranona agus cé a chreideach é Niall DC le cúpla cúlín dénach acu
agus tá sí tróirithe go cléthe canis na mún an sa tróna aige agus tá leachta himmarthe Tony Kelly tagach an Lartling and Saturday leader. Tony, what a game. Yeah, unbelievable. I suppose we said it in the county final as well. It's all about heart with this team and never give up. And I think you saw it in abundance there again today. And I suppose we looked dead and buried, maybe 10 minutes to go, but we kept plugging away. And that Giants man, Gary Brennan, stuck an absolute cracker of a goal. And I think we knew when we got them level into extra time, we had the momentum. And I suppose that drove us on, especially in the first half, extra time as well. Tony, you've been involved in some classics down the years, but this really must rank right up there. Yeah, it's absolutely amazing, especially I suppose with the club we weren't given much of a hope. I think it was a 10-2 this morning we were to win and they were 4-1 on, and look, that's the way club hurling goes, you know. They had a tough battle last week against Ballygunner and we the same against Clare, you know, and I suppose, look, momentum is a savage thing in hurling, and we got it maybe 10 minutes to go at the right time, and luckily enough we took our chances when they came, you know. And Gary had a massive impact, and Niall Deasy standing over a couple of late shots, one from play, one from a free, massive moments, and I suppose people really needed to stand up, didn't they? Yeah, Gary has been standing up all year for us, and so has Niall Deasy. He gave an absolute exhibition here last weekend in the county final as well. I suppose he won it for us nearly single-handedly up there on his own, and again today he was outstanding, you know. And I suppose no great feat as well. He was on Ronan Maher as well, who was an absolute outstanding hurler, and he was good today as well. But I suppose that just shows we're not just, our county lads don't just stand up for us either. We've lads like Niall Deasy to come in, and Stanley Ian and Pierce Lillis and Gary as well. You know, he's not in the county hurling panel, probably good enough to be there, but it's just the way it is. You know, it's a whole team effort, and 1 to 32, and it's all driven towards the one goal. I know we've said this time after time, the club. But for a fella who's won All Ireland's at under 21 with Clare and senior hurler of the year and all that, just rate what it feels like today. It's just unbelievable. I suppose. So, you know, you'd be saying all week yourself, you know, you think we'll give it a rattle, but I suppose it's not until you've won that you actually can just look back, and I suppose it's just in the final whistle went, I just laughed, I just like, what's going on, you know. It's just no one, I suppose, gives us a hope outside of ourselves, and it's just great to be doing it with the lads who are going up it, you know. Alright, Cohardach is that Tony, is too late na himmer, agus Donald Grady and Sheila Gradam, AIB of Runner Tony Kelly, so Cohardach is that shoot. Okay. Well, sin é mar sin, an deir seachna se chuing dálid scéil be míad liv le cléthe lechanis pelle I gonacht, le Caisleán an bharí cura na bliana Chicago gimmert na corathe connacht na bliana rivision cura finna, agus be cailech lochar agus slachnéile going ó chréibh lechanis pelle ola, sa cheansan le huair tréise héin. Ach, tá action a leanúnta raigan so, fermid aigur chuig a lion den git le eile tróna na nniuh tréis na bhógraí, beg álar de bailach le Garman agus Nebhrainach I gimmert na naigi céile, an cléthe omláin na himróí ré, chamídach an ná le haring brise, agus bevid a rasna se cléthe fannig íling. It's a fantastic competition, and we've two teams come into the first round of Leinster with maybe an element of confidence, and I think it'll be hell for leather and it'll come down to the final. Pierce Lillis and Pouta more Yakrachti against the Sarsfields leis an Gownar. See then doubt that go Yakrachti a reach leis an Gownson to race the Niall Deasy breher and Gownella. Derry Glog Counson the Choristeach Haran Lena Fecher Shin or a British she is quicker. Pierce Lillis Rinne Shen Rud Stoma and Rud Carton Rud Shimply Dira Chishjaks na Hangachi Erin Talif and Dara Holdive. Bediga Megor Ron and Mahar Ucher Sheeran son. A reach, the Gana, Nihe Mahar of Vienna, Nachta, Shiel Voranish, and the Sarsfields got Shachun Tommy Doyle, Augustan Darlin along Huil, Kaunaka Oscalte, Kaunaka Fevrus and Air, Agus the Brabacha, and against the Hossa. And it end out that will come a squeal to galore or Cossentori or and Dahave, go harder Hagalua and Charles Cliff Brain, Augustan, the Tossa on Gakbun Tash to win as squeal to machine. And a while get Paul Flanagan. Tony Kelly, Thurles Sarsfields again, out of again, the Vioshin O'Brien, Aliano Clare, Lano Sagrev, on Clare and so. Stephen Lillis, Fevru, Brumi, Glishnach, Ishahe again, Gary Brennan and son, Captain Pella on Clare. I don't Hannish Shach on Ted here and Shin the Stephen Lillis, Agus being Carting and Red Thor. Agus Tar Ronan Mahar Kurdashir, Shaka, Gary Brennan. I'll take and shake will 5 and Shin of Rain, Agus Kahik should read again the end of Fui. Gahul in his Shach. Shanafin. Gahul to hit Shane Omut. Marshin.
Een nachtslaat de week Gary Brennan voor de woorden van door weer beeld toch wel kan een klaar die Geedlaan laat daar nog eens wil ik nog aan voor een nummer te gaan wie een laat daar nog voor zijn hele dag is dat je dus de vliegt die in de benul gerecht gewoon niet traf vast laat weg ben ik naar DC side ik de gas het has gegroeid ook kan gerecht en lucht te gassen. En dat door nacht meer een pas krijgen zijn is maar Jackerty. Na een rodelle is puklasse ik door de zeilen is agus desje gaan ons zie ik jola son Stephen Lillis de punten laat daar nog maar spoon mogene stachel Larsley en zo Bruno Hegelar Carver her Stanley in nach hij groot Godjo Connell het was nu gedelijk het top Paul Flanagan gach voor Cusack Park Clash Lillis en is zeg ze gaf van aardige was kun Stephen Maher een rosse stach Tá fíorheachreachtaí agus is tócha gafar creaún dúirt an manisteocht bégur an ligas an Bratico. Ja, dat doet mij. Verpleed de manisteocht Ballyea, beter gerachen siad go raibh deachreachtaí ag Thurles Sarsfields Selina Lan, Cholanson agus cad sin mar Gramuella op Thurles Lillis an sin on air. Gá chól feite ag Ballyea cena féin agus is sin deis éasca níos ag Tony Kelly chun cúlín a scóráil ó bhfuil is éir an seo. Se an dú peileadóir eile se Thurles Lillis Pat Flurry de réir na geall glachadóirí búthaigh Sarsfields Thurles Sarsfields tá siad 1-3 an Ducalo. Ja, in team lo, bechaar kom ek aan boer kom maar marine shield kom ek is verder lo. Okay, Catherine Ballyea Donald geen chance. Tá chance go but tá sé bagamór Tony Kelly agus má ein na scorn tá chance go but fós fer fá cap go múig Thurles Sarsfields ke gohfuil Mikey Cal mar coilún an bhórdú. All right, Dermot Kerwin and Lorna Parker goed sa vriend en gedla. Seagur mag de véil an emiróí gafadís na hunnad éagsú agus an tróna go hálinn ach fucht I díalann sa in inis agus tá gaé nimnach sé de trasna parke an áil chúnisteach dro an bhosca tracht truchta an sach mar sin hénig bheith na emiróí díre héad an na máid teachas a bhuacht agus páric mehar láirdach pán buil chuis céim des letaí bhisteach buirteach an céann sagus tá lear Carver meisteach sa chúne yes Selina Lawn Tussig agus níhe Jack Brown atá alianúntaach sé Jack atá a glanant glitter amach féint líán an son Dennis Maher nar bhairach 10 second an so ráibhlína hena gunnan crapla cuirecht an parke treis 10 second cháart a dearach díach tá na déginn chuirtha an jubige agus fethe ceannaigh de léana goist agus le cúna dé mar sin cúsar fad ach chuantaige gróid ó Conlon son gearmach go Ronan Maher agus tá Maher dultamach nail DC Samuel Galoor Nish Páric, buirteach sa chúin agus ceanta go deasan san siúgarí Pá Park. Bert Milta get Pá agus gafisteach an sáinis go fad le Conor Lanigan agus buirteach ag siúd san agus Harrison trasnáin anna chuimir to Burke agus Lanigan a daimte an scór. Well, hána sé fad óliróid deas a bhúil Páric Maher isteach sa chúin san agus bhí Conor Lanigan overcún lá déarnach. Ach gomininic go hí na glub ní hiad na léchra móra na daine a dhéanaan an scóráil gcónaí agus siad na imráidí bednabach an nuid san aithne for lehan ortha a bhíon in an gáiscí gang se chun duine go beidir Aidan McCormick a tar fanéal hebredáin áfach buirteach ag siúd agus tá sé sinna yes buile begar yes agus fóraíl ach seo fear cinnte beidir an chéilint idir féin agus Geróid O'Connell beise Samuel agus cinúnach tróna Geróid O'Connell deirtarlam beidir an timiróir is fearr a gréibh an chláir trí chélim léana Stan Lenin sannistig a choríist ortha leis an sa Stephen Maher Dennis Maher treis clíháin a bhalar túrán an take amach an an lína lán chúil Parker Ross isteach ach Stan Lenin níheach Geróid O'Connell gach piúk Chá tuillinach leis an son an slitter a bhuachtaint ach sé críoch agus dearna Martin aga méid puc sleas isteach agus Pá Burke is tócha a tír gáil an sa fear tá fisce ag gunnear a glár sa gaham nam líon a chur iirechtaí ón daobh lína Harris drasnáin
sé tasná go bhhaigh sé roiin fast scórna in nuamh measa mar ní fast ag bra Rome papa. All right, okay, gur mag bhfuchí a mí túr deannach uibh sar a bhd a rivision filmíidir bhríon sa bhoscatrú. Agus sala de stóid in nuamhtá nómat ciúnisin sa farchas óig in inis a gine UG McNamara a bhíon a bhil an goman áitiúil éire ógan sa a fuair bás a dimpis timppel de láhin. Thug sé anna head a bhíist an glub mar imimeóir mar Eleanor agus mar riarthóir gáde leis an leidna fé ís sa club. Agus gan tá buint bhór gan a chlán leis an goman de bhig ar a thar Stephen, Cravel Airns na síir fé gá leis an glár nócha a chuigus nócha seach agus únca leis a bad jar power a bhí arós a bucht an craibhacha síir pelle le círaí trád a raibh agus a hanahir Jackie Power a bhig gábhán ile Airns na Comáin le limnach. Agus tá go chuine ver Eugene Tranóna agus Tranóna a dhéon for Ailecha a dhéiste go raibh anam dílis. Robbie Hogans agus Fergal Hagerty Eleanor na fórne tá an oberhile déntacha ina nniuin iad a bheitthe ceúra a gar na seachtaine agus umláán an chiirrtacha gandóta sinna dhéanamh bhór an náir a ganna dhéanamh. Tony Kelly chun teachtatír ar an eis agus an méid sin déanta. Eile dát ní bhíon na ceann sin gin seansan mar sin deachar do Tony nuair a bhíonn sé gimmert go maith agus cad émar hús a tá corthaigh Ballyea leis an nimmer seo. Nes lear carbon a teachtach gan éon bhfuilen san ar na coolathe a glanna agus tána go bheith Brian Carrig a bhí annach tá Burke or de héir an na iireachta get pá Fork go maith Paul Flanagan agus Tommy Doyle san an grúin na chéile tá duine dus na coolathe gortathe get Ballyea agus sé Brian Carrig atá na stóilm a chuir a bheith an Burke tá Padjo Connolly bucha amach gan in lína lechúlach a chéile Cork Park Maher, a Ross Contussic, a Stachadro Lar, Toka Gadasiga Lar, Shahun in Ishandish, Billy McCarthy, Trusted Sogany, Lanigan, a Yinchin Kinnick Cartus, Fishtavek, Kainton Sahus, ach spir spar dienta den éad cosanta ríist. Gan dát agus cadémar glúiseacht ó hús na hibartha Páric Maher an sin ar an Scáileán agus cadémar bhuiile thug siad an slitar isteach chuig lear carbet agus pasálinn is seachan sin agus chuig an glúiseacht a raig beagáín rá fada chun thosaigh ar beidir ach bhí deisiúntaach ag dúrlas an son chun cúil a scóráil agus mas rud an éirí gló. Dhéanamh ní bheitcha cúlín idir na fórne. Sinné Brian Carrigan san nachadal an eisclí Conor Lanigan an fear raibh cúpla deisir scóir agus tá chéad faointe aimse ag an hóna ach Teddy Conor Lanigan ahir tanto agus úncail Padjo bud san creibhach a cúnta
de bhainisteoir na Crisise Ballyea Chahal ach tá dead dianta ge Carrigan sa Tróna Cinte agus sin tarna ahró dianta David Egan is take isteach agus ní bhéan chunne go beidir Cinte le Brian Carrigan bheith fágan na parke ach snéha tarlathe beag tástáil a banéal Cinte Tróna Stephen Lillis a sleanú agus deis tucha a stand na néin agus Calais Patagan ré tower Aaron out agus an ceanile tógáilinn sa ag Tony Kellyn I Glen Rovers go fin geansa Deirí leis an céad ceanna fórse scoráil ceart go lárach mar a doras ní Glen Rovers go fin deisio ar chur a bit ní he sin is arán nach meach se abal te scóráil ach Bhair a barc se get a Ballyea siar ó jas ó bhaile na hín sin sa agus tá anna chumar fad ar sin Bia go bail ná an aimseoch sin scór. Hard score fad an sin cúil agus gá gúlín an is feite ag Tony Kelly gá cúil agus gá gúlín scoráilte ag Ballyea. Cúlín. Seach cín de faointí ná dearnach ach beise súile Cabhrón go déile go Tróna ísisiil géir stechan sa lenig an a ríiste taringt. Níor a bhós cóir a chúil ach ar fóríil pat lá fóra. Ní le dáta go raibh seans maith aige an son Conor Lanigan an son agus hit an slitar as a láb an sin búltar an talabé a chuig se fóríil. Nís tá Gary Brennan chuiristechad os cóir an chúlacha se hun Niall DC fear a gobar sa bhanc im le clian san ifre de Ballyea Ronan Maher ar lascáil an clitar amachcha dó Lorna Parky Kelly a feh le brise sé Paul Flanagan mátá múnteoir a gláiste leáin isteachan sa I troi Gary Brennan agus tá sé feitteistigh ina chhlaici ge DC is tólim agus tá puck éirice is tócha braunta tágad aige Diarmid Kerwin an bheirt bhórdan son a crahún an eacrachtaí. Deag an dábhí se an leidir a stig fin geansan agus rinne se go hanmán ar a Hannigan Counson is teach ó Paul Flanagan. Bhí sé an leidir a stig faoi agus deirí leis brethir agus a rabhí sin a lá bhí deacrachtaí crutha aige do chosantóirí gúrla séile fechar sin anna gramú ar fad an fad agus leagach go talúna an sin ag Stephen Lillis agus ní a bhéon dát ag an réitóir ach gur tucha éiricha bhí ann. Tony Kelly le tógan. Tony go dain hain a hócaig agus is stig sa chúil Patrick McCormack. Nis mar sin, diatach Corkinúna go bheith luas a chhlaithe sálathe le háirithe gan mar dóireach tá líon buntamach ag iireach Tony Kelly. Seagad out bhúil se go hanmhathe bhí buile leid arán gan dát agus cé an nearna an cúil bare a seach níhil chun é a stopáil bhí sé díorthisteach sa chúine bhí sé rámhaith agus rá leidir dó anna chúlann sin nó Tony. Nis mar sin, rá leidir na nóidir Sarsfields gúla saoile Cinte ach tá Ballyea is stúimiúcha nebregus an bheirtláir Park I Linín go dtí Tony Kelly ach an ceansan roiáda de Gary Brennan agus an féadlathe a chinnachar sa bhhéalú tá John Maher curthacha ar go fóil agus spéidir gur óir únta sé sin. Níle dromheas ar John Maher a déir sin ach Martin O'Leary le fágad na parke Hannah Hennig agus tá Damien Burke gafisteach neidir an gortú fola sin arú sealadach ní ha ach arú omláin cúideom at caite sin ceann sa múla chun dábhailech an Burke seo hen seansan is Tommy Dowlett an isteach tá Tommy sás le painte Beidir go gin sin ceart. Se bhí Tommy anna hapig an son mar a Hannigan seans chuige ní a bhéon dát in aigna go raibh se chun róthir réanar a bheith aige fechar sin lús a bhí faoi agus deirí leis brise tríd na chosantóirí go léir ach bhí sé sásta leis an cúlín. Se sin Bertalína lá tosaigh a chláir a scóirnis ó nimmert. Seolt isteach a réist an mór díirecha có agus tá